A nop lou khol deuh ka chi sim a, tua hiai a nung lam a third line tan te, hiai lam a i tu tou mai uh aw, pastor pa nung gei a. Ziak hong sau luat leh, kou lawi Bible zil ten thugenna toh kisai ka zil chia, eye contact ka pi bawl mahmah khat uh ahi a. Khatveivei chiang a, huai la te hon contact ban lou simsim ing a. Nuam ka sa kei sim ahi. Tua pastor pa nung tan a, i tu tou zek dia. Third line tan te toh i kikim kei leh leh tu tou zek mai ni aw, hiai la kimu ban in a lou hia maw. I hichi dan tu zel leng, i ki contact dan khat nuam sa hi veng aw. Numeite nung a tu ut himhim i hih leh chu leh. Thu tuam dan ahi. Kei chu numeite nung ut himhim chih chu, hon kisel theilou di hi. Mi tai theilou lou ka hi a, ziak a tai leng sa omlou himhim. Camp ka neih chiang ua, heutupa nang mi tai ngeilou khan chi mawk uh. Kei a mi tai dia hong kuan hilou, chih kha ka dawnna hi sek ahi a. A ziak nidang lai khong toh chialpi bawl dan kibang nawnlou chin, nidang lai a te khong chu na kitai uh ei ve. A gen hak deuh bang om leh nang rel khum uh kha ta maw, kang kichi kichau dan uh ahi a. Hileh tu kha huai dan hilou. Huaiziakin a, a thudik mah kihilh dingin. Huai chiang a, hotdamna thu ka gen tam deuhdeuh leh, nidang a, i chia, nightmare chi zezen hiam ahihkeileh chia, kua hiam khat in chian gen din. Emotional deuh khat a, music hong ging, la hong kisak leh, lungsim hon phong lua in, va pai khia, chih dan te hilou dingin, Laisiangthou in a gen thutak na thei ding ua, huai thutak in hon suaktasak chi ahih chiang a. Huai thutak pen bang a, ka gin di bang a, ka muan di bang a, vangam hon tun zou di huai thudik pen bang a, chih kihilh teitei sawm i hi a, tua muhkhiak teitei sawm i hih ziakin a, i thugen dek hi, ei thu hilou ahi chih lungsim in i phawk deuh. Huan a kon gen nop khat om nawn. Hiai, hiai, hiai. I camp ka zatna tangpi in a, khut lik tan khong a, i sen deuh ka hi a. Hileh tutung in chu a tuam deuh mawngmawng in, ama kong kuan mahleh Pathian lak a ka kilatna leh ziakin a, a thei chian lou pi din leh ding lou himhim di sapna ka bawl chia leh. Sapna leh mawk bawl lou di. Tuni leh bawl lou himhim di, zing chiang. Bang hiam a chih leh nitak in ka bawl man diam, ka bawl man kei leh zingkal a chian paipih dingin, i lawmte din ziak kho ding chih leh hilou di. A ziak mipi ching ngen na hi ua, sia leh pha hoihtak thei ngen. Hiai ziak a ding ka hi. Thei chian nailou ing a ding lou mah ka hi chih toh om giugiau di. Hileh na theih leh lam i ding kei leh din di mai. A ziak Jesu'n vuak tang a leh hon zahpih lou, ziak a en khatvei din toh khong a gum ngam lou va chih kha hong zumhuai mahmah din ka ging a. I hon gen tou dia, a thuakna leh hon it dan khong gen tou leng, dinpih ngam lou leh om din kon gingta kei a. I huaiziakin a, a thei chiangte mah din leh kidingsak di poimoh leh lian sam khe di, pastor te thumsakna bang leh poimoh sa sese ka hih ziakin a, i lawmte thugen khenkhat toh pai dan leh neu chikchik kibang vek lou ahih ziakin a, i kei hon paipih nopna dan kong kilatna tua ahi. I Jesu Khrist ka hondampa din ka sang thei, ka ginna ka thei chian, ka kingakna hiai ahi. Muanhuai ka sa a chite khong hon sam lel di, piangthak utte hong pai khia hon chi lian sam lou di ka hi a. Kon sam di dan leh tua dan ahi. Chih lungsim in ana thei khawl pah leu chin uthuai ka sa. Tua hi ka hon ngetna ahi. Tu zingkal i thugen kon sunzom dia, a tawp lam in a, i kon zoh baih zawk deuh leh, i decision thupukna bawl, a manphat dan huai thupukna bawl dia Toupa'n hon sam ahih dan toh hon zou nawn leng ka ut a, nitak lam chiang in ahihleh pianthak louh a lauhuai dan a kon pan dia, huai zoh chiang in a, i huai sunzom in nitak toh eschatology kon chi dia, tu i dinmun koi mun a kiding, i maban a bang hong tung di, rapture in hon neh tak dan, ahihkeileh huai rapture zoh chiang bang hong tung di, piangthakte koi lam ah, piangthak loute koi lam ah, chih toh kisai gen tou lai dingin, zing chiang pumpi ahihleh chu khelhna sutna dia zang tou di dan i hi a. Ahi kong kisakkholh dan ahi. Tena kon gen sukna, nou leh thei mahmah din kon gingta a. I hun zat siam ngai zek neu chik kon gen. Zan nitak a i mu theilou khenkhat bang i om leh i hun awl. Tu bang a 12 to 2 hi'n chin. Huai kal a gap om pen a kikhim ula i mu pahpah leu chin. A thugen hun sung kha i hal zoh theihna di, huai dan i kipiak siam kei leh, mipi lak a i om chiang i mu theilou chih mah leh om sese ziakin a, chih hi ka hon gen thak ahi. Dena ka hon gen kha thei siam di ua. Solomon tanchin a kipan in ka hon gen suk a. Solomon in bangteng bangmah lou ahih dan chih hon gen sukna bung 2na i tung suk a, bung 2na Khovel a pleasure i chi hiam a nopsakna kichi Pathian a tel kei leh bangmah phatuam lou chih hon gen suk nawn a. Huai nopsakna zong a zu a, nopsakna zong in chin kipahna mu lou. Numei a zong in chin kipahna mu lou. Suang mantamte a hon zong in chin kipahna mu tuan lou. Ahihkeileh a dangdang a chan zong, hon zong a tawp a mu zou lou in chin, a message i chi hiam a, a thil zon hon khek hi ve aw. Huai kha hon khek in chin, hiai tang 12 akipan in a 16 tan a Pathian tel lou a pilna neih bangmah phattuamna neilou ahihna hon mukhe nawn hi aw. Nopsakna kipahna om kha leh chia zon leh mu lou. Huai zoh nung a pilna a kipahna om hiam chia na zong nawn dan hi. Zong zong mai chu hiai mi pan. Tawlnga lou a kipahna leitung a nopsakna kichi om hiam chia ana zong tuahtuah chu hi peuhmah di dan ahi. Ei tengin i zon sang tham a hiai mi pa zon hi kuh leh kuh kal mahmah ana zong ahi. Huai pilna a zonna bang a mu hiam en suk nawn leng. Huai apan in Pathian a poimoh dan theichian nawn din ka kiging. Tua khit a chih den a kon gensa tengteng. Zu a nopsakna zong a mu lou. Ahihkeileh suang mantamte a zong a mu kei a, numei a zong a mu kei a, huai tengteng khit in a chi a, tua khit a pilna sut ding a ka ngaihtuahna hei ing a. Haina leh haihuaina zong sut hing. A kihih khinsa ban kumpipa thakhengpa'n bang hih thei tuan ding ei ta. Hiai a gelh nal ka sak kiang dan. Lai gelh dan hi siam ka sa mahmah Solomon, pil leh pilna mah in. Tua khit a chih den a kon gen. A thil dangdang a kipahna nopsakna zon leh mu zou lou in chin. Kipahna kichi bangmah om kei, manna bei ahi, zatna bei ahi, chih hon muhsuah suk nawn a, pilna leh haina koi pen a kipahna om hiam kon zong deh. Chia hon sut suk leh. A hon gen chu, pilna leh haina leh ka sut a, a kihih khinsa ban kumpipa thakhengpa'n bang hih thei dia chih kha, hiai a gen nai ve. Kei sut tuk a sut zou om tuan lou ding ahi uh, kei zon tuk a zong zou om tuan lou ding ahi uh. Ka gen teng a dik in hon pomsak ula hong kipan se dah un a chih nai. Pilna a kipahna om hiam chih khong hong kipan sese dah mai un. Huai kha, huai dan ahi a. En leh hon gen sukna, pilna leh haina hon sut suk tai vo, a muh hiai ve. Khomial sang a khovak a hoih zawk bang a, haina sang a pilna hoih zaw hi, chih mukhia hi. Hiai a muh masak pen ahi ve. Pilna leh haina kipahna koi pen a om hiam chih a zon leh, hiai hon mu. Khomial sang leh khovak hoih zaw hi ven. Hai sang in chu pil hoih zaw lou di. Chih hon mukhia hi ve, hi mah lou di maw. Khomial sang a chu khovak kideih zaw chiat ahi chu. Huaiziakin Bible in chu, mi'n khovak sang in khomial a it zaw, a ziak a thilhihte a kilang khe lou ahihziakin chi. Khomial i it zaw hun leh om thou, i thilhih hoih loute hong kilat khiak louhna dia. Hileh huai a kikok a lai kei a, Solomon in a view tuam khat a hon gen ahihziakin a. En leh hiai a, khomial sang leh khovak i kipahpih a hoih zawk bang in a, hai sang in pil a hoih zaw. A message a thil zon maw. Hiai chiang a bei hileh pilna in kipahna hon pia chia pilna i zon dui. Hileh a ban hon zon beh nawn in chin en diu leh a mu. Mipil in a lungtang a mit nei a, mihai bel mial lak a pai toh kibang ahi chi. Hon zon zon leh, haina leh pilna hon zon chiang a khomial sang leh khovak hoih zawk bang a, hai sang a pil hoih zaw hi chih hon mu huai zoh a. Mipil in a lungtang a mit nei a, mihai bel mial lak a pai toh kibang. A maban a bang tung di chih theilou. Hiai chiang a, a thil zon khol hileh. Pilna mah lungngai lunggulh lou hi'n chin hileh, a ban hon zon leh, hiai mu hi vo. Ahihhang a, a nih ua a tawpna uh kibang. Geih rel. Geih rel. I la pilpa toh hai, haipa tawpna kibang. A pil deuhte gawtmun bang leh a sa lou deuh chih leh chu dan om zaw deuh di maw, pil a pil sawm din chin tawpna kibang. Ai zen ei pil, pil a pil din. Hai a haipa toh tawpna kibang. U tho ai kei tho. A ban ah, hon zong suk nawn in chin tua khit a. Ka lungtang a ngaihtuah ing a, mihai tawpna in kei zong hon pha ding a, pilna a ka lohtak bang hi tuam hiam chi ing a, tua chi a ka lungtang in hiai zong bangmah lou ahi chi hi. Di thil a zon suksuk leh maw. Hiai mi pan chu thil sut, sut hi di. Sut pen mai di. Pilna leh haina hon sut leh khomial sang khovak hoih zaw. Hai sang pil hoih zaw. Chi hon mukhia hileh. Hon muh suk nawn chu. Mipil in a lungtang a mit nei a, mihai khomial lak a pai toh kibang. Maban omlou. Pil mah hoih. Hileh ban hon sut suk nawn leh. A tawpna uh kibang hi maimah a. A ban hon sut beh nawn leh. Huai mihai tawpna in kei leng pha di zomah. Bangmah pil ziakin bangmah phatuam kei. Amah leitung a mipil pen hia. Pil ziak a ka tan det di khat leng om tuan kei chih hon mukhia nawn ta. Hileh ban ah. A hang bel mipil zong mihai bang a sawtpi kithei gige lou ding a, tunung chiang a a nih ua mangngilh hi ding ua, mihai zong mipil bang a si ding hi ven. Hiai leh mipil bang a si thou. I sih chiang a kigal vek thou. A haite leh kigal. A haite'n a leh kilengkhawm. A pilte'n a leh kilengkhawm thou. Kibang vek. Manna bei, a zatna di om tuan kei pil. Ahi a, khovel i khosakna laisiam a ngai a, pilna a ngai a, siamna pilna ziak a hiai chiang tung mah na hi ua, a siangsiang in a. Leh unaute ngai leh. Khalam vai a kitheihchetna om tuan kei leh, mihai na sakpa toh na tunna di uh kibang. Lamka an khing zongpa gen uh nal ka sak mahmah khat om hi maw. An khing zongpa kha, ngan za nak tep lou in chin, i hai hi mai. Hai dan a i koih leh khatvei ka innkongte uh pa hong si. Zingkal a ni kei leh innkongte chiang a chi bel a bel a thou midangte hong pai ma mei a kong uah na chi nga singpi di tui na suang hi veng aw. Tua an khing zongpa hong pai vengveng in chin a singpi hong dawn. A dawn zoh a nou kei an pia pai hi vengveng. Sil mai ngai. Chih dan hi. Hai bawl vial leh lawmpa hai dek lou. Chih dan hi. Ka gen nop. Hiai mipa kha lungsim buai i chia veng lou mah i chia khat tawl khat teng a sam hon hawi sau hi ua. Sil chih lam lou i chia a bekbek a om mai. Khabe mul sau zomah. Ahihleh mi an nek khopna teng a an khing zong mah i chia nek theihna di zong. Ni khat a an nekna di mu lou hi din. Mi inn khat va kiu chi ua sun zingkal lam dak 10 lat vel a. A inn neipa leh a sam sau in chin a khabe mul sau chi. A kiupa leh sau. Inn neipa'n kong a hon leh sam sau toh khabe mul sau tuak ki en tuah uh hita. Kong a. Tawpa an khing zongpa va confuse gawp va buai lou chin inn neipa kiang nang kei maw? Nang kei maw? Chi leh inn neipa heh lou mahmah in chin pawt vengveng in a sam tan in a khabe mul kiat. Bang ziak a na sam tan chin a na khabe mul na kiat ai chi leh huai pa toh kibat i ut dia chi. Leh aman ama a kha sam sau khabe mul sau hoih lou dia sak leh a kibatpih a theih chia kiat hi lel. Ka gen nop Solomon in thil hon sut suksuk in chin. Khovel a mipil pen a chiamteh ka hia, mihau pen a chiamteh ka hia, hileh mizawng pen, mihai pen toh ka tunna di kibang huaiziakin pil in a lohtak khat leh om kei chi dan hi. Ahihleh chu ka hon gen nop laisiam kei ni chi ka hi kei a. Laisiam a poimoh a, pil leh a poimoh tham a khovel i khosakna, hileh huai tan mai suang i hih khak leh a ban omlou ahi. A ban omlou. I den chaleh kon gen dia. Delhi ka hong hoh masak penpen in a. A mi kon gen et kei di. Thei di na i ziak un. Leh tuni'n ei lak ah amah tel kei a. Pathian om gingta lou khat. Hon tonpih hi ua ka tunna. Laisiam mahmah hi amah. I pastor assistant in hon tonpih a. I Khuphang a om lai. Bangziak a Pathian om na gintak lou a ka chih leh. I muh lou hong chi pen mai. Show me. Non lah thei leh ka gingta di. Na muh lou ziak a gingta lou maw ka chih leh hi. Ahihleh USA om din na ging hia ka chih leh. A om mah voi chi. Na mu ngei ai ta ka chih leh. Mu ngei kei leng leh chi. A USA te kimu hi ven. Ahihleh. Huih. Na mu ngei hia ka chih leh. Mu ngei lou. Om din na ging hia ka chih leh. A om mah voi chi zel. Na muh louh te gingta lou di kon sa ai voi ka chi. Na thugen dan om na e. Chih sak e. Om na e hon chih sak in chin. Tu malam deuh i thil khat a tuah khat om in chin. Hon leh phone. Thang Pathian omlou hileh si tawk di kei. Om hi de hi. Aman hon leh proof hi ta ve. Kei omlou dia pang nawn. Buai thou hi vitvit mai. Leh tawpna chu aman leh Pathian gingta lou ta ahi a. A awl a mi i kidot uleh kihilh thak thei. Hileh puan khiak lou chite ahi. I ka gen nop Pathian om taktak. Tua i Jack Patnaik kichi Orissa te Chief Minister pa toh ki cousin khat. Amah mah in Lamka testimony hong gen e Central Lamka. I huai nin kei leh ka tel kha. Thupi ka sak dan hiai mipa Jack Patnaik Asia Baptist Federation a chairman pa ahi. Aman a testimony hong gen in chin. I Christian suah louh ka na sawm chi. Christian suah louh ka na sawm. A ziak bang ziak a chi hon gen tou a. Ka pa Hindu siampu ana hi a. Siampu ahih lai kou hau petmah chi. Huai lai a gari bangbang hiam leh nei nai khollou hi din sakol chauh leh 300 ka nei uh chi. Sum leh nei, inn leh hoih pen a kiteng. Deih zahzah toh. Amah kha India scientist khat ahi a. Amah in a gen ahi chia kei a tua pen chu. Hileh midang in a gen uh ahi a dik diam ka thei kei a. India in rocket a kap khiak. Khenkhat bang leh amah khuak zang a kap khiak pawl uh a nei uh chi. Pil mahmah. Jackpot night. Ahihleh, ka pa, kei naupang neuchik ka hih lai in Christian hong suak a. A hong suah leh, ka inn ua pan hon hawlkhia ua, ka sakol teng hon laksak ua, ka sum teng hon laksak ua, lamnawl a puanbuk khat ka zak ua, huchiin ka teng ua. Ka pa'n hiai Bible hon simpih sek. Hileh naupang neuchik ka hih a, ka pa thu ka sel ngamlouh ziakin a, ka pa Pathian a neihlouh di. Hon gentheisak, hon zawngsak, inn hon neilousak. Ka chi a, Christian te Pathian a neihlouh lungput toh lai ka sim chi. Ahi a, hong khangkhe tou, hong lian tou, hong lian tou a. Leitung a sahkhua dik, thudik ka zonzon leh ka lungkimna zah ka mu kei a, tawpin India ka hong kik a. I Hindu siampu khat kiang a thutak, sahkhua diktak, tangtawn tan hon tun thei thudik hon hilh in chia ka dot leh, niteng in hiai hong kithoih lechin, hiai thudik ahi, zuaulou ahi hon chi a, ka lu ka pei. Chitak hon sa ahi ding a, siampu pa'n, midang a paikhiak chiang nang chauh in hong pai kik aw, chi'n hon sam chi. Midang teng kithoihna nei teng a paikhiak zoh nung ka va pai leh, a room ah a va lut a, lai bang khat, puan khat a kitun, laibu khat hon la khia. A puan i chi'n hon phel, hon phel, hon phel a. A tawp a ka et leh Bible ahi a. Thutak leh thudik zong na hih leh hiai sung ah a om, chi'n hon pia chi. Ka et leh Bible ana hi a. Hiai ka pa Bible ahi, thudik ahi kei. Pathian mite sugenthei, mi zawngsak Pathian ahi ka chih leh, siampu pa'n a lu a pei a. Ka nek muhna din Hindu siampu na ka sem chih thu hi ven. A dik, a taktak, hiai sung ah a kigelh, chi'n hon pia chi. Ka ut kei a, a dangdang leh ka dong, ka dong a, Buddhist sahkhua makaite ka va zuan nawn a, amau leh tua mah a tawpna hiai hon kawkmuh om ua, a thutak tak theite'n. A tawpin kong kipan thak leh, kei lampi, thutak leh hinna ka hi, kei tawnlou in kuamah Pa kiang a tung kei, Jesu chih a kipan in a, Jesu thudik lampi ahihdan ka mu a, ka hondampa din ka sang. Huaiziakin Laisiangthou kichi thudik mah ahi chih ka proof chih aman hong gen hi ve. Thupi ka sa mahmah a. Hiai pa tua kha Asia Baptist Federation a chairman ahi a. Tu chairman a pang lai chiah diam ka thei kei a. Thupi mahmah. Ka gen nop ngai dia leh pilna i poimoh a, kei leh ka poimoh a, nou leh na poimoh ua. Hileh huai a tawpna hi zenzen lou ahi chih a thakin phawk leng uthuai ka sa. Khenkhatte'n laisiam chauh, ahihkeileh sepna chauh, ahihkeileh nekzonna kia tan a, i kivak zoh a, sum tampi i loh leh chih tan a khawl maimai kei in a, huaite tomchik sung a, i dam sung a, i nek di lel in chin, a tangtawn pen kipan nailou ahih ziakin a, huai ginna nei mah na hia? Na hotdamna di khop. Tua ding a kon gen Pathian om gingta lou lawmpa ka houlimpih lai, ka lungsim a om mahmah. Toupa, ka tate Pathian om gingta lou di khop a lai a siam sang un, siam kei zaw hen la, nang hon phawk zaw hen, chih ka tun in ka thum hial a. A siamna deih lou ka hi kei a, leh Pathian a kawk duk ka deih ziakin a. Ziakin a, na hichi ua Pathian na phawk kei uh chih ka hi zenzen kei a. Siamna khovel kitaitehna, uang mahmah, sang mahmah ahih lai in a, ngai dia leh Pathian a tawpna ahi gige kei leh. Huaiziak a Solomon in pilna ana nei in chin, sut leh na sutsut thil teng ana kaikhawm khawm, kaikhawm khawm in chin, a tawpna e, pilna tan chauh hi kei e, chih ana mu khia hi. Siamna tan kia hi kei e. Hiai leitung khosakna tan hi kei e, a ban om e, chih ana mu khia hi ziakin Pathian mah a masapen, a poimoh pen ahi chih hi a thakin phawk dia, huai Pathian mah tuni a kitah ahi chih a thakin phawk nawn leng. A ban ah, kon taikan nawn pah dia. Bung nihna, a point nih, point thumna. Pathian tel lou a neih leh lam, ahihkeileh leitung, leigou thilte manna bei. Solomon chu maw lungkimna zong a na kipei khiak dan. Ecclesiastes laibu pumpi sim thak le uchin, enjoyment i chi zezen hiam a, pleasure i chi hiam a, kipahna nopsakna zong a, a experience teng ana gelh suk vek mai zen. Zong, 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 zong mai. Dena kon gen bangin a nopsakna zong a, a mu kei a, pilna siamna zong a, a deih bang a mu zou kei a, huai zoh nungin a, gou kaikhawm nawn eive mi pan. Neih leh lam kon kaikhawm di kipahna om hiam chih kaikhawm nawn. Hiai suk ka sim lai a, thil a value ka sakte nidang a, bangmah hilou hon suah. Hiai a diakdiakin tang 17, 18, 19 lak in ka hinna kheksak hithet ahi a kei leh ka thil et dan. Zia business khat na pat di, I kipei zeng mah di chih leh na lungsim ka hiai leh, gou leh gam bangmah i kei, Pathian a tel kei chih kha ka lungsim a om a, tuni tan khat vei leh ka kisik nai kei a. Pathian na ka sep khak ziakin a hampha ka kisa zaw bawn ahi. Ka neih louh di hon neisak a, ka nek louh di hon nesak a, ka silh ka ten louh di hon tengsak a, nakpi takin hon thuam a, a tawntung ah i hamphatna om lai hon chiam, hamphathuai pen mah. En de leh hiai. Van, hiai den a kon gensa tengteng nopsakna zong deihdan mu lou, pilna hon zong a tup zah mu lou, huai zoh nungin a, van ni nuai a nasep peuhmah kei a ding a haksat manin, hinna ka hua. I had life. Ei khong chih dia kilawm zaw na chi uh. Taksap khat leh neilou pan hinna ka hua chi. Ei khong mi gari khu nam maimai. Hiai lam chu leivui a khu kei zaw bawn a, Lamka lam chu nuam tel lou maw. Pawt di bang leh lit a lit huai mai. Inn ka omna leh chu pawt ut lou te ka hi. Leivui khu chauh leh buaihuai khin. Gari bang in hek diakdiak leh, Lamka lam chu heh huai mai maw. Auto khat i ma a tai, kham omna leh vit khawl, ei leh khawl phot ngai. Lungduai deuh leh ngai zaw mah. Heh leh ei sa heh zaw zaw mah. Vo leh ei sa nak vuak zaw du chih dan deuh te. Ngai leh ka hon gen nop hiai ah. Solomon taksap khat leh neilou pa, a mit in a lunggulh teng pe zou a, ahihkeileh hoih a sak teng lei zou a. Ngai leh a deihdeih la zou a, nei zou pan, hinna ka hua a chih leh chu ngai leh. Leitung thilte tan a khawl khak lauhuai lou tel. A ban a om pen muh khak louh di lauhuai lou mahmah hi mai. Huaiziakin a leitung a hausakna i chihte, goute i chihte bangmah hilou, tomdaih lou mahmah. Tomdaih lua hi. Huan hiai gen suk a, tuate khempeuh bangmah lou ahi a, huih nung delh lel ahi. Huih nung delh deuh na phang hi hiam? Ken zan lam a khat vei pha. Gitak huai kei lou maw. Huih nung ka delh leh pha bangzah hiam man kha. Zah man lou te leh. A man na bei ahi a chih nop nai. Huih nung delh leh chin leh maw, huih nung delh a chi pawl lou maw. Huih nung delh a chi pawl leh maw. I leh English a en leh chin chiang pen mai di. Huih nung delh leh chin leh pha lou himhim di. Huai chu a gen nop. Ngai leh, gou leh gam i chihte, pilna siamna i chihte, leitung a nopsakna i chih tengteng zong leh chin leh, huih nung delh toh kibang ahi, ka pha ta chih omlou himhim. Lungkim chih omlou. Huaiziak a Pathian a, huai ginna kichian, hotdamna kichian i neih leh, huai lungkimna om pen, huai hon lunggulh un. Chi hia, tu sun a pen kha, neuchik, hong boring sim ahi a ziak bel, Bible study hon neihpih zek ka hih ziakin a. A ban a en nawn de leh hiai. Tang 18na, ka nasepsa peuhmah, ka nung a hong om ding, mi a ding a nutsiat lel ding ka hih manin, van ni nuai a ka sep khempeuh zong ka hua hi. Solomon in hiai chi tai. Inn leh lou lian lam hia. Farm lianpipi hon bawl hia. Suang mantamte hon kaikhawm hia. Neih leh lam tampi gou leh gam hon kaikhawm chin a tawpna. Ka nung a hong om dite a dia ka nutsiat di hi lel tak. A man na bei. Khatvei hiai thu ka gen leh, papi khat in chu a tutna mun a na se leh. I nung a i tu i tate di i khual ken mihai hi kei hon chi gei. Ahihleh tang 19na sim ve ka chi a, amah ka simsak leh. Gen di ka thei kei chi. Tang 19na hiai chi, ka nung a hong om ding mi lah a pil ahi diam, a hai ahi diam chih kua'n a thei ahi ta. I gei. Na tu na tate di Pathian phawk lou zen hon khual mah uleh. Na neihsa teng zan khat a banda gai thei lai uh ahi ka chih leh. Kikhop tawp in. Huai tan tung khin pa ka hi. Chi zau huai thei Lamka. Kei kum 40 pha nailou pa, kei khang a ka mit a ka muh. A kikhek lam a lamdang om. Nidang in Lamka a kiteng lut. 80 lak vel khong ahi chia kiteng lut in chin. TV nei inn nih. New Lamka. Ka nu dam theilou ziakin Lamka kikem kawm in ka pai leh singtang a teacher school pu a sem ahih ziakin, ka nu ompih kawm, ka unau teng toh school kai kawm in chin Lamka ka om ua. TV nei inn nih chet a om a New Lamka. Ki en ut thei pen. Hileh ei kha, a genthei khosakna leh lam i chiang a, a lut khalou pawl a kipang deuh hi. Huai dei la te. I lut leh leh a tawp chia a inn phiat di chih ki sese maw. Khatveivei chiang bang a, Palian Khosiam chih dan leh a kong a sound ngai in pai mai ngai hon lutsak lou ei chiang a. A sound ngai lung a kilungkim zaw mah. Ki en ut theilou mahmah hi mai. Huai a mi kon gen tuan se kei dia. building in a TV nei zou, gari nei pha, et phak ahi ua, nuam mahmah, huchih lai in ngai dih unaute. Huai lai a ka lawm hoih mahmah. Sum a pai pawtkhe zou pa, TV nei zou pa. Inn luah a, inn bhara pe zou lou hi va tuma ka va phak kha. Hon lumlet thei Pathian hi taktak. Khasiathuai ka sa, ka va thumsak a. Hehpihhuai hi mai. Kei en ve, kum 40 pha nailou pa khang a Pathian phawk lou zen a kaikhawm goute Pathian in a lumlet thei leh, ken chu Pathian phawk mah hoih ka sa pen. Pathian mah tuak ka sa, zui tuak leh ka sa, belh tham leh ka sa. Huaiziakin a bangteng bangteng i hihna, a gam leh diktatna zong masa in, huai ginna a kibulphuh masa in, huai Jesu Khrist mahmah nei masa photphot ni, min bangteng gen leh leh. Huaiziakin hotdamna toh kisai in a ginna na om na uh hiam? Kicheck un, kivel un. Na ginna uh tangtawn hon tun zou di taktak hiam? Chih lungsim in a ngaihtuah thak leng uthuai ka sa. Gouchinkhup vengte khat nalh ka sak mahmah. I a pianthakna damlou in chin, cancer nei ahi a. Heutupa Kamchinkhup toh va veh kha hi ve ung kong. Nalh ka sak dan huai pa. Va veh ung a. Na sa lunggim lou di sa in khat leh hoh ut lou a, kizawn a va hoh ki ve. Ahihleh na natna khong bang a na thei hia chih leh, kei maw cancer ki ve na chi pa hi ve zom a, kou gintakna bang se lou mah. Kou kha chia gen leh genpih ngam lou khat hi'n chi, va gen luat ngam khol lou di khat hi'n te chi. Na natna bang a na gim hia chih leh, hi kei maw cancer ki ve, dam zou lou di khat na chi ve zom a. A nang huchia kithei lungkham lou maw ka chi uleh, lungkham lou e, piangthak hi ve leh. Ei a di bang kisual lauhuai leh kilawm maw. Ahi nemte a di bang a. Ahi a, na kipahhuai mai zen uh chi tuk a khamuang thei. Doctor te bang in leh bangmah tan leh hun hon piak lou. Khawl di kou a dia leh hoih lua hi, chiamteh tham hi. Na pianthak dan hon gen in maw ka chih leh, gen tham hi. Gen leh nuihzathuai zen khat maw. I singtang a ka ten lai in a, lou vat dia ka kuan leh mau khat hi chia, awn ziziai khat pou in chin, kei leh ka tem a phek se ka sat leh, hong kipik tou in chin, a mong lam in ka tal bang hon pik kha, kei a mau pen hi chia leng tou vetvet ka et leh singkung khat toh cross dan a hong om kha chet. Chia hong kikal. Huai hoihtak a ka et laitak a a kal a vasangou hong leng. Huai ni ka pianthak ni. Hiai ni kan a ka kipahna chu omlou hi mai. En ve, huai dan a i ngaihtuahsak leh chu sisan om chu. Cross om zom a. A Kha Siangthou dan dia vasangou leng gei zom a. Kim bit ve dei chu maw, a dang a sam omlou. Huai teng a hotdamna. Muang a kimuang, cancer leh lau lou. I zezen dan hi chu. Ahi a, heutupa kha mi zah ngai pi a. Gen mengmeng lou, ken chu dong suk pah. Ahi a, gintakhuai lou lou te lai chia. Ahihleh nang a chu lamdang e maw ka chih leh lamdang mah hi. Chin kimuang mahmah phaupau. Ahihleh tun nang bang na cancer natna ziak a si hita. Vangam bang a na kha lut lou theilou di a piangthak nei chia. Vangam kongkhak bang nang va kiu di. Vangam kongkhak ngak bang angelte bang na om hita leh. Huaite'n bang ziak a hong lut di na hia, bang ziak a hong lutsak di ka chi leh uh, bang na chi dawn in di. Na dawn di dan maw. Theilou. Ha, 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 ha. Hon thei di uam ka chih leh, hon thei kei leh uh la kilawm a bang mai mah. Hong kizong vet in chin hong piangthak hi vo. Tua, a sih ma in upa hi kha man. Tua chu si ta. Ka gen nop ngai de leh. Aman leh ginna khat nei in chin a ginna huai pen muang a muang ahi chu hileh. Ginna tengteng vangam hon tun zou i tha lou hi vo. I ginna vangam hon tun zou khat om in chin. Huaiziakin na ginna, na muanna, na ngakna pen tangtawn daih pen ahi mah hia chih lungsim in phawk leng uthuai ka sa. Ginna kichi, ginna hai om hi ve maw. Na chi, ginna toh kisai kon gen lam chiang chu hong chiang zaw sem lai ni. Etsakna din train khat hong tai. Train ka gen leh nupi khat in ei pau toh English a thei kawkalh in chin. English a train, ei pau a rail. Ai kha a nih a thei tuak in trail. Bul toh a geih siam ka sa. Trail chin chin nalh ka sa kuang la. En ve train khat hong tai di. Ginna ka nei. Hiai train in chon phut zaw tak leh. Kham khawl chet di ka. Hai huai khiak dan maw. Hon phuzan geih di. Huai dan te ginna hai voi. Hiai chu gintak tham lou in chi ni leh, i ginna, i ngakna, vangam hon tun zou di khat om. Huaiziakin a ginna, huai ginna a om taktak mah na hia? Huchi kei leh chu hiai teng mah kizong zong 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 tou di chin a lungkim chih lam ngei lou di. Huaiziak ken kipahhuai ka sak mahmah chu ka lungsim hon khoih mahmah. Ka nasepsa peuhmah ken sem di, inn leh lou bawl di, sum leh pai kaikhawm di, pilna siamna ka neih teng a, ka gou ka lam teng kaikhawm khawm di, huai teng a kaikhawm kha hetlou khat in hon thuneih khum di. A gen bang geih a ngai di uh. Solomon a sih leh a tate gam nih kek geih, a gou teng dal gai. A hehpihhuai dan hiai mipa. Pathian tel lou a, gou kaikhawm a Pathian tel lou a na pil kha in chin. Huan a Pathian tel lou a nopsakna na zong kha in chin. A tawpna maw gam buai hi mai. Solomon akipan a Israel gam toh Palestine i chih khong chiang ka khia khia, ka khia khia in chin buai zak kipen mah. Pathian in Kanan gam a chiam leh, a kimalang leh, luah zou lou. Hiai pa ziak ahi chi dan ka hia kei ban chu. A history a i sut chu. Huaiziakin en di leh hiai, ka nung a hong om ding mi lah a pil ahi diam, a hai ahi diam chih kua'n a thei ahi ta, hinapi in van ni nuai a tha leh pilna teng a, ka sepsa peuhmah aman thuneih khum ding a, hiai zong bangmah lou ahi. Bangmah lou. I tu i tate di khual kei ni, i sanggamte di khual kei ni chi ka hi kei a. A poimohna khual tham ni hileh, poimoh masapen Pathian. Pathian tel lou in kipan khak lauhuai ka sa. I minam bang chu maw, ken i chia chi kei ve. Tu khovel bang nak buai lou mahmah, khovel chi zenzen leng Lamka ei area teng buai hi mai. Ka ngaihtuahna khat a, i kong aw chia leh ka gen di ka chi, Delhi lak a omte bang, ahih theih tan a laisimte'n sim in hon sim unla, Pathian phawk in hon phawk ua, huai lou i suahtakna di om kei. Hi mai. Gamvai leh kei chu lamen zou lou ka hi mai. Ka ginna om zou lou ahi diam ka thei kei. Suahtakna vai leh kei chu lametna nei zou loute ka hi mai a. Hileh, laisimte'n hon sim unla, Pathian phawk in hon phawk leu chin, Pathian in a hon makaih dan om thouthou din ka gingta. Huai hi mai. Diktatna thu toh kisai tuailai Proverb bang a, i kou lawi bang leh gen kha kha, a gente khong bang leh kikap e kei maw. Kei bang leh hon kaptute leh ka thei ua. I na dam khothang lua na kam chin khup lua kichi leh, chi khang. I gel gel. Ahi a, zan lam a ka naute khat phai a va ken sak in chin. I RIMS a. Mi khat in damlou va ban ve chi hi vo. Amah chu i miliante khat ahi a, mi kon gen kei de. Kong a ka din leh hong pai in chin. I MLA te khat in koih mai ni aw, amah, mi kon gen chiang kei de, guard te toh hong pai in chin, hon en en. Nang singtang mi maw chi hi. Bang mi, Paite. A sum hon dok khia in chin 1000 hon pia. Kihei phei leh, nang na sanggamte kuate khong a. Ken leh nang hon thei pen te chia nang kon gen leh. Diktatna thu gen gen lai uh hia. Hong heh mawk chi. Kei ka na kipah guk khiak dan. Huai mipa theih a Damkhothang in diktatna thu gen ahi chih a theih kipak kei. Damkhothang mi zuau tat sim ahi chi ngeingei leh chu a vual lel a kikoih kei. Huaiziakin a eng hou ahi chih ka thei a, hilele kei kipak thouthou a. Huaiziakin a, khatvei mawk a ka gen lai bang a, MLA ut pa hi ka ngen chia, tu chiangin tu chiang mahmah ta din ka gingta, nomination la kifile lou ahih chiang a. Ziak a, a gelhtu pa hong chian hun om in te chia ka dawn hetlou mah ahi a. A ziak chu dawng leh amah toh kibang lel di chiang a. Chih dan khat. Huaiziakin a, i gam ah diktatna in leh maw, mun nei zou lou. Hi mai. Diktatna thu gen genna bang a tu bang a leh. Huai lam a na ki om kha zek. I kithuahpih khenkhat bang, i tua politics toh kisai lunglut pawl mahmah khong toh chia kiteng khawm ki om khawm. I dot chiang bang a sum leng a leng, Activa khong kileisak uh. Chih khong hi nawn, diktatna thu i gente koi ah. A lungkhamhuai khiak dan. Huaiziakin a sum leh pai a golhgukna i chihte khong, i gen gente khong bang leh mun neilou hileh. Ngai leh. Sodom leh Gomorrah Pathian in a hal dek lai in, mi 10 mi diktat om leh hal lou di hi te leh. Huai lam pang a kei chu kipak ka hi zel in a. I gam, i khua, i tui, a siat a hal tum a om thei dinmun ahih lai in, Delhi tual a i mi sa mi 10 Pathian buanna ziak a kihal lou dia ken chu gingta. Huaiziakin huai i kibulphuhna taktak di hotdamna hi phot. Hotdamna lou a diktat chih leh om thei mawk lou sam ahih chiang a. Huaiziakin i diktatna Jesu Khrist ahih kawmkawm in a, ei lam pang a leh a practical a diktatna semkhe taktak din i kisa ding a, Huaiziakin a, sum leh pai chihte, neih leh lam i chihte, gou leh gam i chihte pen masa lou ahi. Pathian mah masa sak ni. Huai Pathian tuni'n na nei hia? Na hondampa ahi kha taktak hia? Ahihkeileh rapture thu khong bang mi'n hon gen chiang patau gusim zel. Huchilou kal a khatveivei kimuang zel chih khong om tawk di'n gingta ka hi a. Huaiziakin a, i dinmun a chian chiang a huaite lauhna om nawnlou khat om ahi. A ban ah en dia leh, a vekin kon sim suk man nawn kei a, tang 26na kon sim di. Amah a chih Pathian a genna hi, i chin sim lele dik ahi, literal deuh in kon sim di. Pathian lungtaisak mi kiangah Pathian in pilna, theihna leh kipahna pia. Kipahhuai ka sak khiak dan e. Ngai aw, sum leh pai neite, ahihkeileh inn leh lou neite, ahihkeileh pilna siamna neite Pathian in kipahna pia chi lou in chin, Pathian kipaksak mi kiangah Pathian huai teng a piak ahih ziak Toupa min ka phat ahi. Hamphathuai. A ban ah kon sim lai di na leh hia. Pathian lungtaisak mi kianga nutsiat lel ding hauhna kaihkhawmna leh kholkhawmna sepgimna a pia, huai zong bangmah lou ahi, mikhial kiangah bel. En a leh, tulai a, i Lamka khong leh thou koikoi leh, i chidan khat, kei bang leh na en kha ngei sam ka, nou leh om tham di. A diktat lou tata hong lohching uh bang sim maw. Khovel khosakna. A chitak lou tata bang lamzang i leh kilawm. He huai thou. Zan lam a, tuailai pro vai a, i Angels Vision a ka interview sak pau bang. A chi zau huai khia dan. Tua Manipur government na sepna zong un chin candidate nih om uh, khat pen a written a fail. Amah chauh ei mi ahi. Amah chauh a ching. Hileh personal interview a a lawmpa ching. Lakh 2 a nget uleh pe lou aman. Na piak kei leh ching lou di na hi leh hon chi uh chi. Poi kei, na hih nop dandan hi un. Mai chu Jesu va theihpih khai mai a Christian ka hi. Chi geugeu dan e. Hamphathuai khiak dan. Tua i CBA te pastor retire ta. Pastor N Zasian. I khatvei a hon nekpih ua. Pathian thu vai hon ngaina ka hi uh chi a, ka zi toh ka tate toh. Kikum kum. I a tapa, a tate mun dang a om leu leh ken chu muang mawk lou chi ve tin chin aman chu. Tapa, tua i sepaih, chi mai ni officer dia interview ni a na, again, ka lungsim hon khoih mahmah. Zu na dawn diam chi'n hon dong uh chi. Ka dawn kei di. Ka chi a. Bang a chi a maw, kei Christian ka hi ka chi a. Christian dangte leh dawn uh ve chi. Kou Christian kichi maw, a dawn thei om a, dawn lou thei, a dawn theilou om. Christian kichi tengteng leh a taktak om in chin, a taktak lou om ahi. Ka dawn kei di. Huai ka chih ziak a non lak kei di, la kei un poi lou. Ka dawn kei himhim di. Chia ka dawn leh, a kipah lam tak uh ahi chi. Dawn leh ka dawn kei chi. Tapa a upa pen ahihleh UK a a va om sung a na thupi ka sak mahmah. I a kuan a nek a dawnna a dia a sum piakte uh pound ngen a piak uh hia. A valte ka submit leh ka lawmte'n hai hon sa mahmah uh. Hiai teng nang a dia kon piak uh hita hi, poi lou ahi chi. Ken zang zou lou ka hi, val ahi. A dang mi huh tuah zom dei chi ka pe kik a. Ka pa ka phone a, ka pa kiang ka gen leh, "Bawi, huaite khong bang a poi dia hia, nang a dia mah hon piak hilou maw?" chi a ka dawn leh, "Pa, sum val himhim saptuam ahi ta leh zat lou din hon chi lou maw, ka neu lai in hon hilh." Chin kei hon leh phone ua, ka khasiat bang a suak chi. I gam ah tuailaite lak ah ken chu tu i khang maw, ken thupi ka sak. Khangluite sang a khangthakte'n diktatna leh kideih zaw deuh ka chihna khat om. A kha kipahpih lou mahmah ka hi a. Huai, ei taksa lam a phattuam ngaihna ziak a diktatna hi kei hen la, Jesu Khrist a om diktatna nei photphot lai leng chi dan kei ve. Huai lou a chu sawt pang zou lou hi mai. En di hiai a ken kon gen zual den a kon gen bai. Mi diktat lou tata lohching uh, ahihkeileh a chitak lou tata lohching uh na chih leh hiai a dawnna om. Mi khial khat lohching na chih leh huaite zaw mi diktat kiang a a nawtsiat di ana kaikhawm lel uh ahi chi. Diktat lou tengin na kaikhawm khawm leh mi diktat khat a dia amau na kaikhawm uh hi lel chi dan hi Pathian. Ngai dan hi hiuhiau lel hi. Huaiziakin a Pathian mah poimoh ka sa, kei sak kia lei lou na, nou leh na sa dun ka ging a, Pathian lou om mahmah lou, Pathian kon gen chiang hotdamna, kitheihtelna poimoh masapen ahi chih lungsim in phawk leng uthuai ka sa hia. Kinaupang bawl nailou, a lem leh neu chik om chiang nuam pi om a. Den lam chiah dite chu a lem tam a kon bawl mai ahi a, a ziak. I lem om leh leh i lungsim a sawt a tam deuh chih thu hi. Neih leh lam toh kisai i gen khak chiangin a, sum khong ngai deuh tampi a. Sum ahihna leh chu kuamah leh kisel lou hi mai maw. Ei a di mai top a. Kha, i hauhna in chin, huai pen kha zawnna in chin, kuaman bangmah neilou chu. Tak lou sau hi mai. I gam a maw poi mahmah, kou thugente bang leh hausa zek leng min tuasa hon ngai hi uh di tel dan hi chu. Lungkham huai dan. Leh kei view a chu tuasa kizawng zaw lai henla, Pathian kibuan zou zaw lai leh min ne zaw lai di chi dan ki. Huai dan hi. Poi pen mai thil et dante khong. I chi nen dia. Paunakte bung 30na tang 8 leh tang 9na zawnna la hon pe ken la, hauhna la hon pe ken la, ka nisim an ding hon pia in, hau lou leng nang hon mangngilh kha ding ing a, zawng lou leng la gu kha ding a, ka Pathian min daisak kha di ka hi chi. Ya, mi pathumna i ngamna diam chi vo. Tep mai a, nuam thou e. Zawnna hon pe ken la, hauhna leh hon pe ken, ka nisim an ding hon pia in, hau lou leng nang hon mangngilh kha ding a, zawng lou leng la gu kha ding a, ka Pathian min daisak kha di ka hi, Toupa a hun phe tom, chi dan e. Lamka mi, i kou counsellor dan hon chialchial te khong, mi gen lou dia chih uh tam mahmah, lungsim a om tai, i kep mang om ai zen gen lou di mah ai. Leh huaite chu, i hau sau hi mai, Lamka penpen lam mi din ka ginga. A nu nong chialna ka tate awlmoh a. I mun dangdang a om, zilna tuamtuam nei, hong kimu na. I innkuan kikhopna chialpina nong neihsak di chi. Va hoh, thumvei ka hohna tan a chu, kei leh, va kidekdek ka chih leh, heh sim kei ve. A room ngen ua om un chin kisam dok zou mengmeng lou. Ka kikhop uh hong kimna dia maw, ken dakkal khat a innsung a ngak kei tel. A tawp a chu, na innsung a Pathian thu vokpi ma a suang man tam paih a bang. Ka lung uh a lut a, hotdamna toh kisai ka patau nong chih uleh hong sam thak unla, kong kuan nawn kei phot di. Ka chi e. Ei leh hih di neilou, hih zenzen lou, i na, i laisim di, i di tam a tam lai a, dakkal khat a i nuan kingaksak khit thet a, huai chi khat, khat, oh, lo lang pawt uh, kikhawm zou leh amau room ngen a lut nawn, kon eng kei thou e chi ka lungsim in ka gen. Hong pi la, a pi leh a kuan bang chu a gari nuam pen a kituan nuam vang lak. Ei leh Pathian thu chih huai tan hilou. Ziakin kei leh, pau sau ka diam bel ka thei kei a nu kha se simna. Na innsung a Pathian thu vokpi ma suang man tam paih a bang. A vel uam ka sa kei. Na patau lian sam thak ua. Ziakin chu Pathian thu bang leh gen theih hita, chia mawk gen zelzul leh pam maih sa ka hi. I mi a lunggulhte mah tua leh kem kei ka ke thalawmna mahmah a tung a pan kon zak. Mi teng ban chia leh lou, a ut teng in min pia. Nan chih chia chu lungsim khat a nou leh ki prepare sa hong kuan neih tak ziak a nuam hi mai. Mun khenkhat mah chu maw kem a first night a thu kigen theilou hi mai. Ei sa gen nuam zaw tam a tam uh. Speaker tam a tam te. Singngat a, kon gen zenzen leh Singngat a, Zou veng a kem ka neih lai ua. Saptuam teng kipawlkhawm Thahdoute, Zoute, ei mi. Singngat kha, a khomi om leh leh, ka simmohna dan hilou, i theihsa. Zu zuak leh tam thou ei ve. Khawk thou ei Zou veng lak bang kisual i deuh gige. Ta kem, heutupa Ginmalsawm toh thugen di hi ung a. Amah DS hong chin masak kum ei ve. Hong chin chiang a kha, hong zui thei nawn talou, kei chauh tung tou thethal. Ei la, i hon gintak uh kibang lou zomah maw. Kilian lou lou. Kilian lou lou zomah. I chih chiang a hon na simmoh bawl deuh hi din. A nitak a thu hon gen pasal ngen, piching ngen, 95, a huai kha hoih chepteh theilou mahmah ing a. Campers leh 95 hong lut uh. Thadou veng apan bangzah hiam, Zou veng apan bangzah hiam, ya, i Kashmir veng a, ei lam, ei mite tenna deuh Kashmir veng. Mai lam apan a bangzah hiam. Ahihleh, thu kon gen, Abner mihai si a si di na hia chih ka thupi uh zomah, kon gen pat leh, pasal khat hong ding tou in chin. Nang pa, Pathian thugen dia kon chial ui lou maw, kuan Abner thu hong gen in chi ei ta chi. Chi, nuam nawn chia lou maw. Bangteng leh kon gen zek lai mim diam ka chih leh, poi lou. Ana tu nawn in chin. Khat pa hong ding tou nawn, kuai saw non dong ding a, non dawn theih kei na kik di. Huan bangteng leh zingkal chiang kidong ni aw. Chi leh poilou e chi bang leh. Khat pa first line hong tu cigarette hon pan. Tet. Kem vai saite leh chu kidek zou lou hi di uh. Hong kai khia uh. A kong a. Hichi dan mi khialte it di nou hilou maw. Ang kitam nang kitam zama maw. Nal sim pipi leh kituaktuak thou ahia. Leh i thil tuah teng bel i gen kim man khol kei. Leh ken tuah ka kipahna. Zan nitak bang ken ka gen zou kei zaw bawn a. First night apan a, first session, second session a, hoihtak a ngai nou leh lunglut mah, deih mah nei a hong pai nei chiang ua, kithalawphuai petmah ahi a. Huai in kha lohchinna lian pe dia gingta ka hi. Ka hon gen a, hiai a ban en suk nawn dia. Ka gen nop chu tam in a tam ai leh hiai tengteng gen man lou di ka hih ziakin a. Nel chik kon lak deh. Tua Solomon tanchin i genna a chianna mahmah ni. Neih leh lam kipahna di sa sum ahih nak leh chu a lemna tawm nui maw. A nui dia i bawl ziak hi lel maw. En a leh hiai. Sum leh pai na lei theihlouh. Na theih sang en uh. Sum leh pai leh lei theihlouh nei ahi. Chih phawk thak leng ka ut a. Khatna. Ihmutna lei theilou. Mattress lei thei a, lupna hoih leh lei thei a, leh a ihmutna taktak pen Pathian apan hi. A ziak Bible in maw, ka mi deihtak ihmut ka pia chi. Ka mi deihtak ihmut ka pia chi. Tua a khangnou ei khong, tuailai lam ngen i ziak a ihmut theihlouh, ihmut theih chihte buaipih tam din kon ging khol kei a. I nu i pate khong, tek lamte khong chu ihmu theilou mai maw, biakin chih louh ngal a. Biakin chih louh ngal a, ihmu thei khol lou e. Ka nu bang leh kou a tung lam a theisiam lou nga, va lum ven uh chi kha sek. Lupna ka tun chiang ihmu theilou ka hi, tung khong a ka kingaih chiang ihmu ka hi. A hoih ve. Na ihmut theih hun sung teng ihmu zel aw chi mai. Chi dan ka gen nop ngai di leng. Khamuang tak lungsim nuam tak a ihmutna a petu Pathian hi ve aw. Banah sum in a lei theihlouh, pilna lei theilou. Ei chu non sel uh chim di uh. Certificate chu a lei thei ve. I gam a maw sum tam a certificate kimawk lei in chin. I gam buai vawt a ve leh tua. Certificate lei thou. Amau pilna hilou. A zumhuai dan, hetupa Kamchinkhup in director a ka tut masak kum in. Kou tanau lam deuhte chu hi chi. Ka inn uah hong pawt ua, Khup, nang tua pastor i ta chin a na pawl 10 certificate kou hon zangsak mai ve hong chi uh chi uh te la. A zumhuai hiai dan. A nau sepaih khum ut un chin, hetupa Kamchinkhup pawl 10 certificate va ngen. Zumhuai thei tou maw. Zumna dan a kingaihtuah lou i te lei. A leh pilna lei thei kei a, sum in an kam limna leh lei theilou. Sa chu a lei thei. I leh sa kha an kam limna i gige kei ve aw na chi uh e. Ka nu'n a gen a, khatvei ka life ka mangngilh lou himhim di, ka thil tuah khat a om a. I innkuan vai nop lou ziakin ei pen, a ki record a ziak ei pen, ka khum lou himhim ahi. Ka u, a zu a sai chang kibual lai in a. Ihmut leh ki ihmut thei lou hi amah kha. Gilou han tom zel hi leh tutan chu ka un zak kik leh leh. Amah pianthak tak ziak a gen zel di ka hi ziak permission ka la mah. Man leh thei siam. Sa, a min sa lei. Sum an ne dia kisa. Hong he, hong kitom. Ka nu kiang a force a neu. A nek zoh nung a ka nu'n a gen chu ken chu ka dam sung ka mangngilh lou di ka chi. Ka nena a tunna gam ka thei kei chi thouthou. Sa tu hi. Koi lam a pai a ka thei kei. Nauten di leh, a sa hi kei ve aw kam limna hon pian a chi uh. Kipak tak a nek khawm pen hi zaw ve. Tribal colony ah. Khatvei crusade zang dia kuan ding. Upate ka tunna dia na kihawm uh hi ve aw. Zing leh nitak ka tunna di chi. Ai, a masa ni a ka tun sukna dite, ka tun suk ma a tanaute uh Lamka si om in chin. An delh tou vek uh ngai, ka tunna di, ana flop gai ta. Ei la tung suk. Ahihleh mun khat a upa pa ten kou ka na nekpih mai di uh chi. Meh tui mawl chauh ahihleh phui nam i chi a an phui. Na huan uh. Inn hileh chu ken duh lou kei dikdik a. Mikhual inn i hih chiang a lim lua lim lua khang va kichin. Va kin ni malmal. A dang omlou himhim. Omlou hi mai. A pau beng a se mai a. Ne. Na gil a vah hia chi, vah lua, khang chi. Lim kei mah di maw chi, lim lua. Inn khong leh chu hiai khong huan lou di kichi ngeingei di. Ka duh lou ahi a. Ahi a, mikhual i chiang a kine lim leh kisa, gil leh vah. A pau kha hong tung phet. An a ne un kon chih na, kikhawm man lai di ka hon thuk zaw ko. A ne, meh tui mawl hon hawp. Nak lim na mai se nen chi zenzen vo, kei a neng bawl nai daw khong chi lele. Lim sa taktak a ne vo, ka ngaihtuahna hon khoih kha in chin, an kam limna kichi a sa a meh ahi kei a, lungsim kituak tak, innkuan kituak Pathian phawkte'n, an kam lim tak a ne mah uhi chih ka lungsim a ngaihtuah thak hi ve. Na ziakin en leh, sa chu na lei thei dia, sum na hauh leh. Kelsa na lei thei dia, man tam pen na lei thei dia, ahihkeileh KFC, Kuki Football Club. KFC khong a leh lut thei vek dia. A lim penpen leh nek thei vek ahi hi lele, a kam limna i chih zaw Pathian apan pawt hi ve. Pathian mah poimoh. A ban ah, en leh. Sum in maw, damdawi chu lei thei hileh, a damna taktak lei thei kei. Lei theilou. Lei thei hileh, ei lak a i theih phak deuh ahi ziakin, Hungzathang in a zi masa di lei tawk de. USA apan a lenna khat hai a. A gen awm ka sak mahmah. Ei i zi sih leh hin kal a lenna hong kipua in hong tun leh, a year man bangzah pha chi khong dong maimah ua chi. A lenna a year man zah thei nuam khong va dong maimah. Dang zai diam thei kei a. Leh unaute di a nei zou te leh kuaman damna lei thei kei uh. I hun a tun chiang tung hi mai. Hileh unaute di leh, damna kichi a manphat khiak dan tutung a Pathian hon phawksak thakthak a. Tua ka pai a khuak a sisan a laitak a, a khuak leh laitak a dim. A kha operation bawl theih chi lou, lakkhiak theih chi lou ahi ziakin a, a hong hoih leh hoih. A hoih kei leh lah huchi hi mai chia. Hon paisak uh ka hi sim ua. Hileh lamet sang un ana hoih tou zaw thum tua hau luat ziak ahi dia. Gen nop en di leh, huai a i khuak a sigui neuchik na kitan maimai leh, hon poih longsak ta, ngaihtuah di bang a ngaihtuah theilou. Veilam teng zeng hi mai a, taklam khuak a buai khak ziak a. Huchi hi mai. Ahihleh, hiai sigui zam neuchik chik i chihte leh a zan suak a koih Pathian hi a, i hinna manphat dan. Huai leh ngai leh dam theihna damna kichi a pe theitu Pathian ahi a, damdawi zang i chihte zaw tomchik sung lel hi maw. En leh huai ban ah. Sum in maw kipahna pe theilou. Sum hau lechin na tanau teng kilamen vek di uh. I deih zah lah kihawm zou chih om ngeilou di mai. Unau bang leh sum ziak a kithat leh om thou ta ve leh maw. Ei sung mahmah leh. Zen, sum in kipahna pe kei. Huai ban ah, numeite a di nawn diak in a. Sum in a, mel hoihna lei theilou hi vo. Makeup chu a lei thei ve. Bangbang hiam kinuh di chu lei thei. Hileh mel hoihna i chih pen Pathian apan hi vo. Ka gen nop. A numei a mel lam toh kisai chia pasalte kha chi mel hoih e khong leh va kichi chi khol lou maw, a pa zoh peuh leh. A siat zoh peuh leh pa leh hi mai sim. Huai dan in koih hi uh leng. Mel lam pai chih chia chu numeite khong ki en deuh ahi a. Numei bang leh maw ken i chia ka na et dan khat om hi vo. Khatvei et a hoih om un chin. Hoih hilele min Pathian hon phawk kei luat uleh hoihlou dan khat nei uh. Hileh chia hoih a, a mi zou pah leh tuan khollou min Pathian hon phawk a, Pathian toh hong kinaih uleh a mel uh Pathian mel hong dawk chia hoih si chi dan ki vek. Huaiziakin a mel hoihna i chih khong Pathian apan vek. Nal ka sak mahmah. I WhatsApp a hong kikap khia khat. I China te hiam in ka thei a. Numei khat a mel se lua in chin doctor siam mahmah kiang a va pai. I surgery ana bawlsak in chin. Plastic surgery hoihtak bawl. A mel leh hoih a hoih. Hileh a zoh ua a mit phe theilou. Nal ka sak dan. A tangval pa nih ka kingaihtuah chia ka heh suak hi ua. I nungak nu mel hoih deuh va hel in khat nu mit phe nawn mawng lou. A doctor pa nih chia gen hi ve aw. A normal ama a dan a ka bawl kik theih kei uleh a sihpih di chi zaw mai. A zan chiang a meivak en theilou chin paper khawng kiliah mai ngai. Chih dan hi tel. Mel hoih ut luat leh buaihuai thou maw. Unaute chin Pathian naih unla, Pathian hon phawk unla, hotdamna diktak nei la, Pathian toh kinai zou peuh lechin maw, nou mel hong dawk nawnlou a, Pathian mel a dawk chia hoih hi mai. Ei kha, ei mel dawk mun lua in chin kihoih lou hi ve dikdik a. Pathian dawk man lou. Ban ah en nawn dia leh hiai. Bitna kichi sum in lei theilou, fencing chu a bawl thei ve. Hileh a bitna taktak bel Pathian hi thouthou. Huaiziakin a Laisiangthou leh chiangtak a gen e voi. Mi'n khopi veng mahleh uh Pathian a venpih kei leh bit tuanlou chih gen ahi chu maw leh. Huaiziakin bitna kichi Pathian a. Huaiziakin a innkuan sung bitna di, i mimal bitna di, bangkim Pathian hi ve aw, Pathian. Kei bang chu hichia ngaihtuah ka hia, tua Delhi khong ah. Tu chiang a kisa tawm deuh a, numei khenkhatte khong, sual lui a om chih khong. Ahihkeileh, mi giloute khong tuak chih khenkhat khatte khong. Ken tu hichia chi ka hia, i kiveng kim gige zou kei dia. Khat leh nih bel kichei dan lei thou dia. A tawp lamin kon focus, man leh kon focus sawm dia. Huai leh na hi kim gige lou. Ken tu hichia chi kei ve, mi piangthak diktak chu maw, angelte'n ching dia gingta kei ve ken chu. La a i neu lai la sak uh. Sun leh zan in angelte'n kei hon ching i chi. Angelte'n i muh louh a hon ching dia gingta hi mai ka hia. Huaiziakin hon veng bit lou tel. I piangthak diktak chu Toupa'n huaite a tuahsak leh phal dia gingta lou sim mai ka hi leh ka gen nopna chu tuahsia i tuak kei dia, accident i tuak kei dia, natna i tuak kei dia, sihna i tuak kei di chi lam hilou ka hi. Huaiziakin a veng bittu zaw Pathian ahi. Banah, sum in a lei theihlouh hotdamna. Lei thei mawngmawng lou hi mai. Mipilte'n theisiam lou, mihaute'n lei zou lou. Chia lai phuak bangin a. Hotdamna toh kisai bang chu maw, a hau lou lou mah, a genthei mahmah dai kilkal a mite mah hon tawn sese dou chi. Jesu pian toh kisai. A ni dia ki record theihlouh hi dia ka gintak a ziak. Ni ka ngaihtuah tuah chia omlou hi vo. 25 December ni kha, 25th December ni kha kilawm sek in chi ni leh, a dik chia hi kichi ngam tuanlou ahi a. Bang ziak a a ni kichiamteh lou ahi di. A ni toh kisai. Mi khat in hon dong hi vo. A ni leh theih chet lou. Kei chu piang mah ahi dia suar lou ka hi chi. Bang a na ngaihdan chi hon dong in chin. Ken leh chia gentehna khat ana dong. Veng khat a village authority te'n pa teng sam khawm un chin. A min uh a gelh di uh, a pian kum uh a gelh di uh, a gelh theiloute kha, a pian kum gelh theiloute kha, tua panpihna piak lou di chi vo. Papi khat a first line a hong ding, na min bang chih chia chu thei. Na pian kum chih chia theilou. Ahihleh na khawl phot aw hia na ding aw, a dangte gelh sak sak a tawp a. Na pian kum na thei ta hia, a chih leh. Thei kei leng leh ka nak pian lua. Ka sak dan. Thei a pian kum thei kei leh nak pian lou te leh hia ding thei zizen a i chiang a maw. A ziak a panpihna ngah lou thei vual hilou hi. Jesu toh kisai. Jesu toh kisai chin kon gen dia. Belam chingte kianga va kilak in chin. Belam ching i chihte i sut chia kha laisiamlou, mi mawl, mi a chinlou, kilawh tawmte ziak ua. A va kilaknate laisiamlou ziak a ana chiamteh theilou hi dia gingta kei ve ken. Huaiziak a ni pen thei leh, a ni i biak khak dia lauh ziak leh hi dia gingta ka hi. A ni i theihlouh, a mi pen a poimoh ngaih zaw chihna hi mai. Huaiziakin a, ngai leh, huai lam thu tuam i leh. A hon tot dan i mi mah leh en leh chin, mipil misiamte tawn lou in chin i chia. A nam mawl deuhdeuhte hon tawn sese chih khong hamphathuai khiak dan Toupa'n a hotdamna in zaw niam pente leh hon ban vek mah hi. A hau, a pilte leh a lunggulh uh leh lah nial tuan kei Pathian in. Tukum Christmas a ka lungsim a hon khoih mahmah khat. Kei leh ka zatna di ka leh buai kha thak a. Kou veng a Zion veng thugen din hong chia leh leh ken Jiribam a zat sawm plan ka na bawl uh e ka family ua. Hileh hong buai luat ziak in ka hoh thei kei ua. Hoh theilou chih tui mate'n ana zak uleh nong zat di uh chi'n hon chial thak ua. Family in ka hoh ua. Pathian in message hon piak. Jesu a pian dek a khualbuk ngakte chance va kipe masa hi ua. Kong tung thei diam? Jesu pianna dia. Hileh huai laitak a khualbuk ngakte'n a dawnna uh chu maw, awng nawnlou, mikhual dim khin ta. Ka ngaihtuah dan khoih kha mahmah. Hiai khualbuk ngakte'n theisiam hi leu zaw, a mikhual dangte la khe di ua Jesu tungsak tawk di uh maw. A Jesu piang di chih thei leu. Bang ziak tak a Jesu pianna dia khualbuk awng lou a leh zin dang tam gawp. Naute ngaihtuah leh na hinkhua. Toupa'n nang maw Jesu tunna dia khualbuk a hon koih in chin. Bang ziak a Jesu nang a tung thei nawnlou a? Zin dang tam gawp hi ve na hia leh. Bangbang zin ei ta, tep leh muam zin khong. Hauhnopna zin khong, a tam gawp in chin Jesu a di mun awng lou. Huaiziak a tuni a hon, tutung a hon nget i lungsim in a phawk thak dia ka deih chu maw. Ka ta, na lungtang hon pia chi. Thil dang hon ngen lou Pathian in. Lungtang tawng a ginna amah san di. I duh zawk hiam, i deih zawk hiam leh om kha inteh, i leh huai test ah Jesu. Huai kha i chih ngam ngai di hi. Chia awl awl a i chan luh toutou di ka hi a. Lungtang latkhiak Toupa'n a deih. Sum in a lei theihlouh om ahi chih lungsim in i phawk dia. Banah hiai en diu leh. Hiai kha van gou sang a lei gou i buaipih zawk uh a chianna mahmah hia thei veng uh ken. Koi lam, koi share pen gik zaw himhim din na ging uh. Hiai kha 100 kg in chin, hiai kha 9999999 na sim peih tantan kg. I leh hiai zang zaw thouthou. Bangchidan a. Ka hon lah nop chu maw hiai hi. Na dam sawt tawp kum in a, kum 100. Kum 100 leh kidam zou nawnlou. Leitung chu i sawt dam leh kum 100 bang dia, kum 100 na dam leh man theih nawnlou di hi zomah. Mihing dam sung a sawt damte, kum tamte lungngaihna mangbatna hi hon chi zomah ahi a. Kum 100 dam di kha uthuai lou lou mahmah. Bible in a chiang a gensa kum 70 chet khong kidam henla, a ban teng chu ei khang a ten i hon continue leh uthuai pen mah ahi a. Huai ma khong a hinna bei khak di a patauhuai zek chih thu ahi a. Ngai dia leh, leitung a na dam sawt tawp in kum 100 na dam dia, hileh tangtawn gam di kha a bei ngeilou ahi a. Huchih lai a tua leitung a maw, en a value manpha zaw i sakte, tomchik i dam sung a dite mah gik sa zaw lai lai tel. Manpha sa zaw lai tel. Tangtawn gam di zang sak zaw teitei. Na, na leh. Huai di lou in a tuni'n a hiai en thak dia leh. Lei gou sang a van gou gik sak zaw din i kisa dia, hiai, na en dia leh ken hiai. Laisiangthou Mathai a i lakkhiakna, nek leh tak sangin, ngai leh, nek leh tak sangin, bang a chi, hinna thupi zaw. Silh leh ten sangin pumpi a thupi zaw. Chin kon chi dia. Hinna leh pumpi is greater than nek leh tak leh silh leh ten. Hileh en kileh paisak kha di. A zaw huai hiak dan. Nek leh tak muhna dia i nak leh, i hinna tan leh leh poi nawnlou. Huan a, i pumpi i ngaih poimoh dan chu maw, ahihkeileh silh leh ten khong, ahihkeileh van neih khong tuamtuam i neih zawkna dia leh i pumpi zahlak leh leh poisa nawnlou kitam tai. A zaw huai hiak dan. Ei mi sung mahmah leh chi om zeuhzeuh leh. Sum leh pai deih zawk ziak a vuak tang khong a kipost ngam khong leh ki om. Leh ken ka mobile ka lak ni a, ka laptop ka lak ni na. Ka la, ka pa ka la sa. Ka la chu hiai leh. Numei vuak tang a om, naked a om, ka mobile in a, ka computer leh kei a hih sung, en lou himhim di. Chia ka la ta hia, khatvei. GBC a ka om lai in a, ei mi, tua dan a vuak tang, numei pasal kipawl lim. I lawmte na hi ua. En, Bluetooth na on lechin kon send dia chia ka lawmte khat in lawm. Ken ka mobile huaite et lou himhim dia lan ka hi. Ka chih leh hong pai a. Aw. Huchi dan di lungput ka na nei kha kei himhim ka delete dia ka lan thak di chi ve man. Zen na mobile te khong en thak un la. Na laptop te khong en thak leu chin. Mit utna hon hi mang thei tam lou mahmah hi mai. Ei khang a vangtah dan chu maw. Ei khang vangtah ka sak dan chu. I bang hiam khantouhna, i thil tuamtuam khangtou lou mahmah chin huaite lah khelhna hon hip tung ngen hi mai maw. Khanglui laite sang a khelhna uang deuhdeuh dia gingta kei ve ken chu. Ziak a kivangtah. Poi pen mah. I mit hon la thei di tam, i bil hon hip thei di tam, i taksa hon lunggulhsak thei di tam lou mahmah. Hileh huai khovel ah Toupan amah dia hing dia hon deih. Silh nek leh tak sang a hinna a poimoh zawk dan chu maw na ngaihtuah leh. Nek leh tak inn dim nei inla. Zeng lechin. Phatuam kei chu. Si lechin. Huan a, en leh, silh leh ten almirah dim 10 nei inla, lupna ngak in lum lechin. A suai pen zaw kisilh leh hoih lou dia, chih mai di ki. Phatuam kei chu. Huaiziak a maw, Pathian chu poimoh masa chih maw. Nek leh tak sangin hinna hi poimoh zaw. Huan a, silh leh tente sangin pumpi ahi poimoh zaw. Huai tengteng sangin Pathian gam is greater than hinna leh pumpi. Pathian gam leh diktatna huai hotdamna a poimoh masa penpen ahi. En kileh paisak kha hi maw. I zon uh i buaipih uh maw, nek leh tak leh silh leh ten kia pilna siamna i chih khong kizong, kizong a masa kikoih. Hiaite muh nak leh, vuaktang phial in om leng leh poi kei. Hiaite muh nak leh, kua hiam hinna bei leh leh poi kei, chih khovel ahi leh Pathian in chu maw, hotdamna masa sa. Huai zoh chiang lam teng chu a hamna a koih. Huaiziakin lungsim taktak hon lan un la, hotdamna toh kisai a kei chu kimuangmoh lou ka hi. Vangam tun zohna di tangtawn hinna, huai kingakna hotdamna nei mah ka hi, a chi thei om leh good. Huai leh chi thei nailou om leh, tuate focus a kon gen ahi. Lungsim taktak pe ni, chih i lungtang tawng a dia ka hon gen ahi. I hun om zek lai ziakin, hiai toh kizawi tawn in a, tua na hong paina uh decision, thupukna kichi en khawm in a chi in a, tu sun i zou dia, nitaklam chiang in a, hotdam louh a lauhuai dan a pansuk leng uthuai sa ka hi. I Laisiangthou i phen ua tun. Laisiangthou i phen dia, Matthai bung 7, bung 6 na phen di ua leh. Hey, sorry. Sorry, sorry. Matthai bung 6 na tang 19 leh 21. Phen sa in na koih un aw. A dang leng sim ut zek lai di ka hih ziakin a. Matthai bung 6 tang 19 apan 21. Khat in non simsak diam, English leh poilou, ei pau leh leh poilou. Poilou. Hon sim a leh. Bang e. Ei, poilou. Treasures in heaven. Do not store up for yourselves treasures abroad, where moth and rust destroy, and where thieves break in and steal. But store up for yourselves treasures in heaven, where moth and rust do not destroy, and where thieves do not break in and steal. For where your treasure is, there your heart will be. Kipahhuai. En a leh, gou nih gen hi vo maw. Gou nih hon gen gei hi vo. Laisiangthou hoih takin en thakthak leu chin maw, deihtelna bawl dia Pathian in hon koih in chin, hiai neuchik kon gen chiang dia. I zing chiang zingkal apan in kon pat sawm dia, tuni tak kon pat man leh lah kon pan zek dia. I Eden huan a sia leh pha theihna singgah kichi kha, i question a tangpi a, huai sia leh pha theihna singgah Pathian bawl se dah mai leh hoih dia. Singgah tampi om a chi kha i question uh hi ve. Hileh a bawl a hoih khiak dan. Mihingte i deihtelna, i decision hon zahtaksak ahi chi tel dan uh hi. Hiangtam lam ka naupang kem ka zat uh ni kum masa. Naupang khat in question box bawl ka hih chiang ua, huan a khiat theih zel chi, min chu gelh lou di. Heutupa, huai sia leh pha theihna singgah bawng in ne leh bang a chi di, chi a na koih hi vo. Ken leh lungkham kei ua, bawng in ne lou ahi. A fencing hoih lua in chin bawng kilutsak lou ka chih leh. Aw, aw. Lung a lungkim uh ahi a, a fencing hoih luat ziak ka lut lou. Ka gen nop, ganhing in bawng in ne leh leh amau kha a kha neilou ahih ziak ua a buaina di om tuan lou. Hileh mihingte pen kha toh bawl i hih ziak a, huai i kha pen effect. Huai pa mah in hon dot nalh ka sak mahmah chu. Thu non gen gen leh ka piangthak ta. Tua piangthak hi nga a dawn di chu hilou, zu zuakna va hoh leng bang a chi di. Dang na ni. Ken leh, chia, open taka kidawng khia i chiang a. Dawn lou di thouthou hoh leh va hoh dah mai aw, ka chih leh, a ni nawn a, question na na gelh in chin. A zuakte bang i tanaute hi leh la. Naupangte, nalh ka sak dan. Huai kha hon dong dong ahih chiang a, handwriting kibang mi khat ahih chih thei ka hih chiang a, heutute khat sam ing a. Hon dong di leh ka thei uh. A zuakte tanaute om ziak ahi chi uh. A mimal a sam ing a, a panlak di dan hi genpih. Aman leh a problem taktak chu ana gelh dan hi ve. Nalh ka sak mahmah, pilvang ka sa pen mah. Zuakte bang i tanaute hi leh la, hoh lou theilou di mah chiang a maw. Bangchi panlak di. Pasal khat dan deuh a maw. Piangthak in chin, Setan kon khem deh chi. Zu zuak nidang a zu dawn sek ahih chiang a, zu dawnna mun a va hoh in chin, a kong a tun tak a khem zou. Paisan. A ni nawn a va khem dek leh Setan leh na pang in chin, a mehpih gim khawng zasak in, tuni chauh kon dawn mai. Zan lam a ka camp bawlna khat uh lah, nalh ka sak mahmah. Campfire nei ung a, camp zoh a. Tawpsan di lungsim a Pathian in hon phut khong om leh hal tum di chih leh pasal nih ana kichiam di chin. Nang leh hal na ngawl zou dia maw chi. A mehpih chauh hi ka hal. A mehpih chauh hal ta mai chi. Tua ulang in a thei dia pastor pan. Mission workers camp ka neih lai ua la zawk sau a hau nih om un chin mission worker te lak ah. Na hinkhua ua na muhdah mahmah uh. Tuni'n hal tum theihna chance campfire nei di chih leh lawmpa, a lawmpa limlak ana hal. A hinkhua a muhdah mahmah i maw kai chiang a. Amau gel hong kise dek uh hi ve. Nal pipi leh om tou maw. Lawmpa hinkhua holo te lai chiang a hal mai ngai chih. Veng nuamte khat lah. Piangthak phet very innocent khat. A pianthak a pai leh, a khel uh ka sak khemkhem dan a lawmte'n nang piangthak chi'n kettle a zu khai chin va lop piu. Aman leh na dawn. Zial, zial, okay. Nal pipi om hi i gam ah. Ni leh chu tuate khong chiamnuihna a lak di leh hoih ka sa kei. Ngai leh tua i Laisiangthou sim nai takin nai nawn leh. Eden huan a leh Toupa'n deihtelna hon pia pian chin sia leh pha theihna singgah na ut leh ne thei, na ut kei ne lou thei. Na decision hon ngak ei ve leh la. En leh i gam dinmun hoih takin en un la. I khatveivei chiang a ZRA te bangin ei sung deuh a i hihpih kha kei ziakin. Hiai vote di, hiai hih lou di, chia thagum a hih chiang a kiheh ei ve dikdik a. Ei thu a tel khak lou chiang. Huai kha Pathian in mihing lungsim a bawl a theilou mahmah in chin. Ama thu kia in hon paisak hen la, en decision bawl thei kei leng, i lungput huai hilou ai chih thei chin, ei decision hon paisak. Theisiam maw. I decision hon zahtaksak in chin sia leh pha theihna singgah bawl. Na ut leh nek di mai, na ut kei leh ne lou thei. Huaiziak a tuni a leh maw, ka ta na lungtang hon pia in a chi maw. Na decision hon ngak. Huan a Bible in a gen nal a nal nawn khat hotdamna thu ah. Na decision in siam hon tan thei a, na decision mah in siam lou hon tan thei. Chi gei ve. Na deihtelna in siam hon tan thei a, na deihtelna mah in siam lou hon tan thei. Huai chu na thupukna, na decision a poimoh. En leh tua Laisiangthou simna, treasures gou nih om. Lei a leikha leh tuiekte'n a suksiat a, gutate'n a gukna leh gou a khol thei a. Himahleh tuiekte, ahihkeileh leikhate, gutate'n a guk batlouhna van a a khol theih, gou khol theihna mun nih chauh a om. Na ut penpen na khol thei. A decision na ngah. Kuamah in thupukna laksak theilou. Huaiziakin Solomon bangin chu gou lei a khol tam kisa mahmah in chin, tunglam a khol khak lou ziak a kisikna thu a gelh. Nang bang na loh dia. Matthai bung 6 tang 24na khat in hon sim nawn di ua leh. A mu masa sa poi lou a. Chapter number 6, verse number 24. A tuamtuam in leh sim ni aw, i poi lou hi. Kipahhuai. Mi kuamah in, mi khat in master nih a nei thei kei di chi. A ziak chu master nih nei leh khat ho kha din, khat gum kha di ahih ziakin a, mi khat in master nih nei theilou, huai bangin ngai leh. Pathian leh Setan a kikop a neih chi om theilou. Na deih penpen na tel di mai. Huaiziak Pathian huai deihtel theihna chance hon piak ziakin Toupa min i phat uh ahi. Amah thu thu a lian kai thei lai in a. I tu lel dinmun ah, i master hauh luat buaipih hi a dikdik in a. Master nih phet hilou. Toupa'n mi chitak deih ahi a. USA President Andrew Jackson President a pan lai in a. A seppih a muan mahmah. I Kenneth toh a sem khawm ua. Ni khat Kenneth in a inn ah numei naupang khat nasem a ompih Emily a ompih a. Kenneth kha gim mahmah, tawl mahmah in hong pai a, a ompih nu kiangah, Emily kiang, "Emily, dakkal 3 sung ihmu dek ka hi. Ka room ka kikalh dia. Phone hong pai leh lian sam ken. Tawldam dek ka hi, ka gim." A room a lut, ihmu. Huai laitak a phone hong ging pen mah a. Emily in a va pick up leh, "Na pu kin deuh non sam uh. I ka pu'n dakkal 3 sung hon phawng ken, ka tawldam ut a chi. Kei hon phone tu pa non thei hia?" "I kon thei kei. President pa Andrew Jackson kei ve." "Oh, President hi lechin leh ken ka pu ka zahtak zaw. Ka phawng kei di. Kin deuh in hon phawng uh ka chi ve." "I ka pu'n dakkal 3 hon phawng ken a chi. Ken President pa na sem hilou, ka pu na hi ka sep. Ka pu ka zahtak zaw ka phawng thei kei. Phawng lou. A hong khan lou in a, President pa'n hon phone. Chia hileh kina kinin i a va delh a tai a. President pa Andrew Jackson in Kenneth kiangah, na inn a na semtu numei kua? Emily hi, numei naupang khat hi, na semtu dia ka inn uah ka ompih ahi. Ahihleh hiai a i office a na i semsak aw. Chi tak ka sa. Sin sepna hoihtak a pia chi. Ngai leh, a pu a dia ginomna cheptehna khat hi chu maw leh. President pa'n phone, ei khawng hileh chu Prime Minister pa'n hon phone a phawng lou theih lou. Kiphe he hu mai mah ni maw. A room kong bang sum vei li vei va kivial di dan. Leh man chu ken nang a hilou, ka pu a hi. Pathian in leh maw, mi chi tak hi vo a zon. Amah a dia ginom. Huaiziak a mi khat in sikha khat in pu nih kikop chiam theilou hi mi. Huaiziak a deih penpen a tel di, Laisiangthou leh chi ve, na sat leh sa inla, na vot leh vot aw. Huchi kei leh ka kam apan hon se khe thouthou di ka hi. Huaiziak Pathian hiam a tel di, ahihkeileh Setan. Huai deih tel theihna nang khut ah om. Kuaman thupuan hon bawlsak theilou. Bang na loh dia. Chia hon dawp ka hi a, hileh, na thupuk di, na zuih di pan hiai teng hon sepsak ahi chihte gen nailou ka hih ziakin a, thupukna bawl dia chu kuamah sam nailou ka hi. Hileh decision a poimoh dan hon gen suk ka hi. A ban ah, i sim mai nei kon gen lai dia. Tua thupukna bawl leng khenkhat bangin chu maw. Jesu zui taktak di thupukna bawl leng, ka nek zonna hon het kha. Ka sum muh hon het kha. Ka sepna mun hon het kha di om ahi. Chi om thamtham din kon gingta a. Gouchinkhup vengte khat camp ka neih lai ua. I thupukna taktak bawl dia ka sap uleh. Hong pai a gen khiak chu hiai ve. Amah kha nidang a number 4 zuak a Lamka na kipei sawn in chin. Amah apan a Burma lam hong lut. Aman Lamka hawm khia. Amah kha bangchi dia chia a pe khetu amah poimoh penpen. Kei chu ka tawp thei a, hilele. Kei tawp leng hong, kei hong lut thei nawn kei leh ka piak khiakna lamte buai gai vek di. Huaiziak haksa ka sa. A chi a. Hileh tawptawp in uleh buai, teng buai hi, ka thuak lele ka thuak mai di. Thupukna a la, kuaman bangmah a khoih kei a, tun upa ordain a ching zom a. Ana te nek leh tak zonna leng khoih kha inteh. Hileh tua i theih dia deih huai ka sak tuh, "Seek ye first the kingdom of God and his righteousness." Chi a, a gam leh diktatna zong masa un. Doctor Ironside thupi ka sak mahmah. Orphanage home khat tagah kepna khat a khoih, a hong a. Ni khat breakfast di om kei a, lunch di om kei a, a nek duh singpi ning bangmah omlouh lai in a zingkal dak 7 lak in a khuk din a, hichi in a thum chu. A English a a thumna kon lak khia ka hi, "Lord, all the cattle are yours, and all the mountains are yours. Share some of them and send me. We have nothing more to eat." Dak 7 lak a khuk din, Toupa, gamsate, ganhingte nang siamsa nang a hia. Mual leh tang leh sing leh loute leh nang a vek hia. Khenkhat zuak ila hon khak ve, kou nek di ka nei nawnlou piu. Chia thum. A thum zoh minute bangzah hiam in a kong a va kikiu a. Kong a va hon leh, mi khat in envelope ah sum bangzah hiam a thun a va pia. Tu zingkal dak 7 lak in ka belam bangzah hiam ka zuak a. Na tagah khoihna kong pang ut, chia va pia chi. Dak 7 lak a a thum. Ngai lam a nget leh, hiai a pan belam neipa lungsim a na sem chihna. Ngai de leh, a gam leh diktatna zong masa in a, ka kam ahihkeileh ka sepna, ka innsung hon khoih kha dia, ka nek zonna hon khoih kha di chihte pen kidalsak kei in a, Toupa'n hon houpih leh decision bawl dia hoih sa kei ve ken chu, Pathian thu toh kisai. Jesu haipih di mai. Ken zumhuai ka sak khiak dan zan lam kou inn kiang ah. Vote campaign hong nei un chin group bangzah hiam te. I ut in ut kei leh ngaihkhiak lou theilou in a kiza. Khat in hon gen hi ve aw. City Lian a te ua. City Lian leh, City Lian sim maw a, hiai teng ka gum ka chihna lam hi zezen lou in. Amah a ding a, a campaigner khat in. Ken chu City Lian a dia ka na panna ziak ngaisang hi mai, hon chi aw. Kei ka na zum dan. Jesu lou ngaihsang di om lou, lou mai zin. Mihing khat ngaisang a va kipe hi chi. Amah a gentupa leh mihing hi thou hi. Khatvei chi ngaihsang chi. Jesu lou va ngaihsang. Ka va sim maw ka chihna lam hilou ahi. Huaiziakin a, Jesu lou ngaihsang huai di om kei, midang lou va simmoh luat di leh om tuan kei. Huan a, Matthai bung 7-na, 13, 14 khat in hon sim nawn di ua leh. Matthai bung 7-na, tang 13 leh 14-na. Zingkal leh tu hun kha thu kon sutpih zekzek hong chimhuai kha thei den chia chu hi nawnlou. Ai, tu pan hon sim dia. Hi. Ok, kipahhuai. En leh hia, lampi nih om, gen nih om, hon gen nawn ni ve. Nih ngen, nih ngen hon gen suk in chin, ahihleh chu nih, thil nih om leh chu khat tel ngai chihna ahi chu maw leh. A nih a chi om theilou ahi chia. Ngai leh hiai a, lampi nih om a, kongkhak leh nih om a chia, hinna, kong kochik a lut un, himahleh manthatna paina kong a za, a kong leh za. A lam leh lian. A huai lam a pai leh tam uh. Hileh hinna paina vangam lampi chu a kong leh neu, a lampi leh neu, a pai leh tawm uh. Hileh ngai leh tua i hamphat dan chu maw, na ut ut tel thei. Hileh na dinmun koi pen tawn na hia chih ken kon gensak mai di aw. Nou leh nou nong kigen ut kei kha di ua. Lampi neu a i pai leh chu ut teng kipo theilou hi vo, na chi uh hia. Lampi neu a pai a ut teng pua chih om theilou hi mi. Singtang lam a tua, Sinzawl toh Sumtuk kikal a, tuntuk kitawn nawn kei, nidang in a Zakthai kot kichi om in chin, shortcut mual tung khat a. Step ngen kizui suk hi mai, tui vai a chia kum khe suk mual tung a. Ken nidang ka pa loh la, thanlawhna lak sik lai a, khuanggin apan kei va pai va lak ahi. Huai step i zuih sia chu tun leh kitung baih leh lau a lau a i sim kia leh. Viu, bukpite gen dan leh nong kin kum e leh chih dan deuh. Bukpite khat, zawng ta lou a kal, kia in chin a lawng pan nong kin kum e leh chi. Mi sih sual a kipek bitbit khat pan kin kum sam a. A khabe tat kha in chin doctor a pua, doctor pan a bang na a chia dou leh kha sia hi. Bangchi kiat a chih leh suk kiat sam a lai. Kha sia chia, kha sia hi chi. Doctor pa leh hehlou in chin kha sia damdawi om kei chia paisak chi. Huai kha kitawn suk in chin step khat i sik kha, sik kial leh chu nuai views. Tun suk in chin nupi khat huai kum chi ua. Huai tua Zakthai kot shortcut tuan a. Seng pua, a seng khat dolon kichi huai seng toh saute. A kum suk leh, a kansa khat a seng tawina step phu kha in chin leng khe suk dek chi ua. Lau lou mahmah a seng bang i chan koi si zen. Oh, lou la kum suk, kum suk. Pau ngam nawn se lou. Hileh a nuai mun zang a tun a puan bang hoih tak an pha in a seng a kiang a tung. Kap a kap. A lawmte'n bang a chia, huai na kipuk dek lai leh na kap kei a tua na kap. Huai kipuk dek lai in kap leh kisik khial di voi. A nuai a kap ahi. Nal ka sak da. Ngai leh ka hon gen nop chu a lampi a neu leh kah man di leh hilou. Ut dandan a om theih chi hilou. Huai leh chu ngai leh. Tua lampi koi pen a tawn na hia. Na ut dandan a om thei na hih leh chu maw na lampi tot a lian chihna hi. Lampi neu zui chu ut dan a om theilou. A kal laklak a hai thei. Kal laklak a dawn thei. Kal laklak a numei pasal kal a leh hi. Diktatlouhna vai leh om zeuhzeuh thei na hih leh chu maw. Na lampi tot a lian. Lampi neu a chu ut teng kipo theilou mah hi. A ziakin a na lampi tot a chian zawk khak leh chia ka hon gen ahi. Huan a mun khat i sim nawn dia. Matthai bung 7-na 24 to 27 khat in hon sim nawn dia leh. Matthai bung 7-na, tang 24 akipan 47, 24 to 27. Am sa, sa in sim thei a. Poilou. Tunu, oi, mai non sim nawn ni a. The wise and foolish builders. Therefore, everyone who hears these words of mine and puts them into practice is like a wise man who built his house on the rock. The rain came down, the streams rose, and the wind blew and beat against that house. Yet it did not fall, because it had its foundation on the rock. But everyone who hears these words of mine and does not put them into practice is like a foolish man who built his house on sand. The rain Huai teng a, 27. Na leh hia. Tua, i heutunu non simna a, hoihtakin na ngai nawn dia leh. Inn lamdan leh chi nih om nawn hi ua maw. Na chi uh hia. Inn lamdan leh chi nih om in chin. Mipil in suangpi tungah a foundation hoihtak a. Mipil in inn hon lam a, foundation hoihtak suangpi tungah kilam kip ahi a, vuah hong zu a, huih hong nung a, himahleh foundation hoihtak a kilam kip ahih ziakin a ling kei. Hileh mi hai in a, i piaunel tungah sen, huai tungah hon lam a, foundation omlou. Vuah hong zu a, tui hong khang a, huai in tuh nakpi takin a chim. Huai in gen nop chu maw ngai leh hiai ve. Hotdamna thu gen nuam se lua hon gen ahi a. Hotdamna toh kisai in a foundation i kingakna Jesu ahi kha hia. Haksatna leh chimlou di. Lungkhamna leh chimlou di. Banah a tawntung a dia ding kip zou. Ahihkeileh den a kon gen bangin mau khat a san leh cross dan a om in va sa mu huai teng khong sen mai. A chim nawn pah di. Huaiziakin na hotdamna ngakna, na ginna na ngakna, a muanhuai taktak hia, koi a ngak kha na hi. Chih kha lungsim ah na kingaihtuah mahmah dingin a, ka hon gen ahi. Ka tawpna penpen dingin a, ngai kon gen nawn dia. A pat lam ahih ziakin a, kei leh neuchik hong kidawm zek mah ka hi. Hileh huan a tu pen sutpi leh kon nei kei a, kon ban gen ahi, den chiah pan a chu sut suk zaw deuh di a. Matthai bung 25na, na gelh ut uleh tang 1 apan tang 13. Siai tu a sau ziakin kon simpih kei dia. Matthai bung 25na tang 1 apan 13 sungah mou dawn nungak 10te gentehna thu ahi a. Hiai apanin neuchik i en deuh chin a. Tu sun zou dia, nitaklam dak 3 a pan nawn di. Ngai dua leh, mou dawn dingin nungak siangthou, siangthou a chih kha virgin genna ahi a. Mou dawn ding a hong pai un chin nungak siangthou 10. Hiai 10te maw, a kibat dan uh na ngai leh khatna, a vek ua virgin uh, a vek ua siangthou, Bible in leh chi. A nihna, a tup uh kibang, mou neipa ngak. A thumna, meivak tawi vek uh. A lina, hong pai hak ziak a ihmut uh suak vek. Hong pai chiah a aw leh za vek uh. Huai zoh chiah thou khe vek uh. Kibang tou charchar ni mai. Ngate ihmu theilou chih leh tuanlou maw leh. Ngai leh, mou neipa hong pai leh, a aw leh za vek uh. Ken chu maw ka gintak khat, rapture ah ahihkeileh pengkul hong kimut chiangin a, kiza vek dia gingta. Kei ve ken chu. Tunglam a thil lamdang tak khat hong om din chin, kiza vek din. Hileh ngai o. Mou neipa hong pai a innsung lut taktak dia hong kisak lai un a, ngate'n meivak tui neilou. A polam ah, ngate sungah. A neite kiangah a ngen ua, hon pia un, nou leh va pai unla, kou a kidaih lou e, a zuakte kiang va lei mai un. A va lei ua, hong tun kik chiang kong a ki ua. Hon lap lou, kon thei ngei kei. I ki prepare, i kisakkholhna dia a hun om mah. Huan a en a leh tua leh i kibatlouhna khat leh omlou ve. I mel a hiai pa chu nak piangthak e chih om thei mawk lou. Hiai minu zaw piangthak kei lou ngal chih om mawk lou chu i mel a. En a leh tua i thugen za vek uh chin a, mu vek uh chin a, a lim toh i thuah chiah leh mu vek lai di. Banah an nek hun kibang, lup hun kibang. Huchi lai kibang toutou, kibang toutou a i om lai a, a tawpna thukhen ni chiah kituam di ve taktak a. I lamdan hun om di. Huaiziakin hiai mou dawn ding a hong paite'n bang a gen nop, hiai gentehna in a gen maw, hotdamna kichi a nei taktak om ahi. A taktak lou chih leh om ahi. Huaiziakin na kingakna a muanhuai diam? Na ginna na chih pen tangtawn a di na sep det tham na diam? Chih lungsim in koih leng. Dinin a i pastor pa Biakson in thumna mal ah hon lou kha Naaman toh kisai. Naaman kha Syria kumpipa sepaih heutu ahi a, a captain khat, a commandant khat. Hileh mi pha kei. Men ve, sepaih khat hin, sepaih sap khat hin chin. Kei nidang a sepaih sap khat ana ut kha ka hia. I Pa Thangthuam a dam lai in office a va phakpih kha lai zang ui vo. Ken smart sa lou mahmah, amah lian zaw mah, a taksa, a figure khong leh hoih zaw mah, mel hoih zaw mah, a form hon silh, pistol khat hon vom mah chu nalh hi mai, ngaisang kha. I sepaih sap ut ka hia, hileh tun chu kipang ban lou, Salvation Army khat in chu kipang kha veve. Army chu kihi ve. Ngai leh, ngaisang hi mai, sepaih sap ten dop sa, chila tele, jacket silh ut bang a khat ten. A jacket kha i na man sawk le uh tang. Nang nop chi la tel za tang la tel. En ve, form hon sil uh. A sunglam a, a taksa bang chi dou chi omlou himhim, smart hi mai. Huai bang in hiai Naaman kha mi smart hi ve. Huai cha Laisiangthou in hichi a gen lai ve. A pu ngaih in mi thupi ahia, mi zahtakhuai ahia, mi hat hangsan ahi. Hichituk a hangsan, form hon silh chiang mi tengin len di un, thupi sa lou mahmah di un. Hiai pa muanhuai e, a chih chih lai in ngai de leh, amah a guk tak a buaina di chu, a phakna buai gu gige dia gingta kei. Non theilou khat ken natna nei veng aw. Phak kichi sel guk theih chi mawk lou ei chia. Laisiangthou ka zil lai in a mi khat, a nung ah a phak hong kipan. Ka etsak uleh, leprosy chi khat ahi, ai phak chi khat ahi chi. An kek toutou i va chia, lian deuhdeuh, lian deuhdeuh, lian deuhdeuh. A tawpna ah, hiai chu na zil suak lou mai hoih chi'n a paisak ua. Dam zou lou amah leh. I phak kichi khenkhat bang a khut muk khong nei chia, khut ne toutou, ne toutou chia. Khenkhatte tal khong ua. Chia, ne in beibei. Chidan i phak kichi dam theilou natna i ziakin nidang lai a. Huai ziak a phakte ten dan uh chu maw, gam area khat pian chin a fencing bawl un chin. Huai a khum top uh an a piak chia leh a kuang toh piak, a piak nawn chia kuang dang a piak uh kilawh sawn thei ziak a. Etsakna dia, tangkou om un chin. Huai tangkou ten phakte khat bang mipi lam hong pai leh tangkou pan, mipite'n a kihem uh, phakte nou lam manoh in hong pai uh. Chia chituk a a ten uh. Leh hiai mipa a phakna sel gu zou ve mi muh a. A phakna mi muh in a sel gu zou a, smart a sa ua, thupi leh a sa ua, huchi lai ngai de leh a inn ah Samari numei naupang khat a ompih a. Naupang nu kikhuatsak sek hi dia gingta mawk hi ding. A thak vang lak chia thak la tel di tawp a, a pi kia pi aw, ka pu kha Samari gam ah va pai leh zawlneite'n sudam di uh hi. Huan a teng di hiai tungtawn a ken ka hon gen nop chu. Tuailai sung a kizang hang a. Ei mi hon etna dan a chu, hiai nu ka nom kei, hiai pa ka nom ken teh, saptuam vai leh, hiaite khong mahmah. Hon chi maithei smart tak a polong a mi hon muh dan a leh muanhuai maithei leh, lungsim tawng a buai gui om leh, tutung kizon hun ahi chi dan kei ve ken. Ei zum ziak a, tua va kizon phingphing che zum ziak a tangtawn gam tan di chih bang chu na khai huai ka sakte lak a khat hi. Ziakin zumna in ngaihtuah kei leng Naaman kha tua thu hon ngaihtuah chiang, Juda gam ah, hihdamna zong in a va pai a, a sikhate toh. Kumpipa kiang ah, Juda kumpipa kiang ah, damna zong hong pai ka hi, nang na hihdam thei a chi ua, a va chih leh. A puannak bang bot kei hi ua Juda kumpipan. Kei mite sudam a mite hinna laksak thei ka hi maw, heh lou mahmah in. Hon bot kei. Elisa in huai thu ana za in chin ka kiang hon sawl e. Huai a maw. Elisa inn kong a Naaman a va pai lai a leh, a lamet dan khat neisa a va pai ve. A inn kong a tun chiang a, Elisa in a sikhate khat sawl pawt in chin, ka pu'n na dam nop leh Jordan lui sagih vei va kidia in a chi ve. Naaman hong heh ve, kei leng heh lou tel di kei leng. Hichian chi ve. Damna zong a gam hiai tan hong pai ing a, hon sudam thei pa pawt leh hong pawt lou. Ama lamet dan, ka phakna munte a khut hon nga dia, hon thumsak dia, kei dam dia ka kigintak lai a. Jordan lui sagih vei kidia di, kou gam lam a leh lui a siangthou a tam. Abana lui, Pharpar luite, Damaska luite siangthou zaw, hon chi teptep mai va man leh. A lamet dan khat om ei ve mah. A ziak chu, a mi sudam thei pa pawt leh hong pawt lou chi. Ka kietsak khat. Kei sungna buai den i ve nidang a. South India om a meh kho thuk in chin. Kum 7 sung va ki suffer, breakfast ne ngei lou. I chi leh Vellore a leh va kiansak ing a, Kerala leh va kiansak ing a, tuamtuam. Dam ngei mahmah lou. Inn lam kong tun leh phai ah ka sungpa ni, ka zi paneu khat, RIMS a sem khat om i ven, nurse a. I doctor siam khat om ahi, medicine lam toh kisai hong kiansak a chi. Va kiansak, suti bang la zen a ni khat. Doctor pa kiang i va tut leh, et lian na en lou. BP bek leh test lou. Na sung na nat chia bang a chi, ka lei khong pol zel. Ye leh damdawi khat hon gelhsak. Ka va dawp leh, teng guk man zong. Tang 10 a. Ka heh suak in chin lei lou dek, ka lawinu phone ing a. Ka gingta kei, et lian en kei, BP lian test kei. Ei khong chu i gintak hon khoih ve la maw. Hon khoih din, i mit khong bek hon en di cha. Takin hon en leh, kigingta lou tel te in chin. Lei leh ka lei kei di, teng guk chauh man zom a. Hon lei hi mi maw, ken ka ne na di. Ken leh lei ing a. Ka nek leh hou tu tan ka sung na thei nawn lou zom a. Doctor pan ka nat dan a na thei khin hi dia gingta zaw kei. En a le, kon gen nop, Naaman kha a sudam thei pa pawl lou a sikhate sa. Kiheh in chin amah leh pai. A sikhate khat in pu, gam hiai tan a damna zong hiang a, zawlnei in hiai sa haksa zaw in chih leh i hih di hia? Hih di om, lamet om nawnlou chih leh hilou hia? Ahi mah ve chin. Hong kisik a hong lunghei. Jordan lui sagih vei a kidiah leh a chi naungek chi toh kibang hong dam. En leh kon gen nop, hotdamna thu himhim i gen chiang maw, i lamet dan khat om chiat hi na chi uh. Ken leh nidang a hotdamna na zong nilouh mah ka hi chia, lamet dan khat ni. As, thugen pan ka poimoh hon gen kha dekdek ei. Gen kha dek lou tel. As, kituak dek ta. Hileh maw, hotdamna thu kichi kha a omsa khat Jesu Khrist a Pathian in a koih. Huai kei a ahi i va chih theihna pen, kha nasep leng chin huai poimoh hi. A zen damna kichi pen a bawlsa, en i theihsiam louh ziak hi zaw. A ziak a i thugen uh maw, tangthu kum luipi khat hi, kum 2000 val pai ta om, tuni a en a thak dan a i gen. Hileh hiai thu chu a lui ngei kei dia. Tangtawn a leitung om sun teng thak den di. A ziakin kingakna tak mah hi chih lungsim in ngaihtuah kawm in, leitung thilte sangin Jesu mah poimoh zaw. Hausaknate sangin, pilna siamnate sangin, thil dang tengteng sangin hotdamna mah poimoh pen. Huai hotdamna mulou om khak lauhuai sak ziakin a, i kivelna dia ka hon gen ahi. Toupan pha sak leh den chia kikhop nawn chiang a, hotdam louh a lauhuai dan, piangthakte koi ah, piangthak loute koi ah chih toh i gen dia. Nitak chiangin eschatology chi ding a, hun nanung lam a thil tung di, a hong tung dite bangbang a chih a lem toh en tou kawm in chin kihoulim di. Toupan a thu i gen khiakte tan chiat a vual hon zawlsak ta hen. Thumna ka hon nei dia.